djadomingo na kada uno di boso. Señor Dios bendishoná boso i rekompensá boso búskeda awe meinta. Esnan ku ta skucha nos tambe via di retnan sosial, bon bini na e momento di Ministerio Ora di Poder. I ku Señor bendishoná boso tambe i yega kaminda boso ta i kumpli i supli boso nesesidatnan awe meinta. Filipensenan kuater, diesnuebe i binti ta bisa, I mi Dios lo kumpli ku tur boso nesesidatnan for di su rikesa glorioso, pa medio di Kristu Hesus. Na Dios i Tata sea gloria pa semper i semper. Amen. Amen. Nos Dios ta bon i nos Dios ta supli kada dia di nobo segun ta su divino boluntat. Laga nos invitá su presensia awe meinta. Nos ta lanta para asina ku nos por hasi un palabra di orashon. Nos Dios, nos Tata, nos ta bini na e momentunan aki serka Bo, o Señor. Nos ta bini den Bo presensia, o Señor. Nos a bini pa duna gloria, pa duna gradisimentu, pa duna honor na Bo santu nòmber. O Señor, pero kisas tin kurasonnan kibrá, tin ta tristu, o Señor, awe mehinta tin tin ansiedat i miedu pa futuro, o Señor. Pues, Señor, mira nan kurasonnan. Yega na nos kurasonnan. Supli, o Señor, nesesidatnan ku nos tin mester. Duna forsa renobá. Duna konsuelo, o Señor, i duna viktoria awe mainta den bo nòmber, o Señor. Ora ku nos sali for di e lugar aki, nos por ta diferente, nos por ta yená, o Señor. Bendishoná nos kada uno. Yena bo presensia den e lugar aki. Toka kurasonnan i yena kurasonnan ku bo presensia awe mainta. I risibí nos alabansa, risibí nos adorashon, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amèn. Osea, nos ta bini dilanti di su trono pa nos por risibí miserikòrdia i grasia, pa nos por risibí pordon i nos por bis'El awe mehinta ku nos ta respondé na su amor, ku nos ta stim'El, stim'El pa su bondat, stim'El pa su grasia ku E ta duna. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta pa mi admirá bo, pa mi yama bo danki. Pasobra ki Dios bondadoso nos ta sirbi, ki Dios yen di grasia nos ta sirbi. Danki, Señor, pa loke ku bo ta. Danki, o Tata, pa un Dios bondadoso. Danki, o Señor, un Dios miserikordioso. Danki, o Tata. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta. Pa mi admirá bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi kier ta. Pa mi admirá bo, pa mi admirá bo bunitesa i santidat. I bisa bo, Señor, i bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo, Señor, i bisa bo ku mi ta adorá bo. I bisa bo, Señor, i bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta, i ku abo ta tur kos pa mi. Un bia mas, i bisa bo, i bisa bo, Señor, i bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo, Señor, i bisa bo ku mi ta adora bo. I bisa bo, Señor, i bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta, i ku abo ta tur kos pa mi. Dilanti, dilanti di. Bisa bo, Señor. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo, Señor. I bisa bo ku mi ta adorá bo. I bisa bo, Señor. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta, i ku abo ta tur kos. I bisa bo, i bisa bo, Señor. I bisa bo ku mi ta stima bo. I bisa bo, Señor. I bisa bo ku mi ta adorá bo. I bisa bo, Señor. I bisa bo ku mi ta stima bo. I ku abo ta, i ku abo ta tur kos pa mi, ku abo ta tur kos pa mi, i ku abo ta tur kos pa mi, si ku abo ta tur kos pa mi, i ku abo ta tur kos pa mi. Amèn. Gloria na nos Dios. Awe mainta. Pa tur kos ku e ta nifiká pa nos awe. Pa tur kos ku e ta pa nos. Nos proveedor. Nos konsolador. Danki, o Tata. Danki. Danki, o Señor. I kisas bo a bini awe mainta ku karganan. Bo a bini awe mainta ku pesonan, preokupashonnan. I awe mainta mi ta bisa bo, Jesus su presensia ta akinan. Tira nan na pia di Cristo Jesus. Tira tur loke ku ta molestia bo na pia di Cristo Jesus. Pa bo por haña su pas. Pa bo por risibí su pas awe mainta, ku mundu no ta komprendé. Pasobra e pas aki, apesar ku nos ta pasando tur kos, nos ta felis den nos kurasonnan. Amèn. E ta akinan. Su presensia ta akinan. Bin entregá tur tur kos den su man awe mainta. Entregá nan na dje, pasobra su presensia ta akinan. Hesus ta akinan meimei di nos. Tin un unshon? Tin un unshon presente den santuario. Tin un kietud den e atmosfera. Bin entrega bo karga na, bin entrega bo karga na, na Cristo, pasobra su presencia ta kina. Tin un unshon, tin un unshon. Tin un unshon presente den santuario. Tin un kietud, tin un kietud den e atmosfera, den e atmosfera. Bin entrega bo karganan, bin entrega Bo carga na na Cristo pasobra su presencia ta kinan. E ta kinan. E ta kinan. E ta kinan. Pa kibra yugo, pa kibra yugo. I kita tur bo karga. E ta kinan, e ta kinan, e ta kinan, e ta kinan. Pa salba esnan ku no tin niun speransa, pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entregá, bin entregá bo karganan na Kristu, pasobra su presensia ta. Si e ta kinan, meimei di nos. E ta kinan, e ta kinan. Pa kibra yugo, pa kibra yugo i kita tur bo karga. E ta kinan, e ta kinan. Presente den santuario i nun kietud den atmosfera. E ta kinan, e ta kinan. E ta kinan, e ta kinan. Pa kibra yugo, pa kibra yugo i kita tur bo karga. E ta kinan, e ta kinan, si e ta kinan, e ta kinan. Pa salba esnan ku no tin niun speransa, pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entrega, bin entrega bo karganan na Kristu, pasobra su presensia ta E ta kinan, e ta kinan meimei di nos. E ta kinan, e ta kinan, e ta kinan. Pa kibra yugo, pa kibra yugo i kita tur bo karga. E ta kinan, e ta kinan, si e ta kinan, e ta kinan. Pa salba esnan ku no tin niun Pa salba esnan ku no tin niun speransa. Bin entrega, bin entrega bo karganan na Kristu, pasobra su presensia ta kinan. Amen. Su presencia ta kinan. Bo ta sinti bo aliviá serka Hesus? Bo ta sinti bo liber serka Hesus awe mehinta? Pasobra el a tuma bo karganan. El a tuma tur. Danki Hesus. Mi Dios ta grandi. E por kita seru. E por hasi kosnan ku niun otro Dios kleine letter no por, of no? Hesus ta bon, Dios ta bon. Awe mi hinte. El a salba pekador, el a kita nos piká. Ki otro por hasi pa nos? Ken otro por hasi pa nos esakinan? Si no ta nos Dios. I ta p'esei nos ta alab'é, nos ta gradisié ku henter nos kurason. Paso kosnan grandi el hasi pa nos. Kosnan maravioso el hasi pa nos. E ta bon pa ku nos. Kada dia di nobo, su grasia ta sufisiente pa nos. Danki, o Hesus. Nos ta alabá bo. Nos ta gradisí bo, o Señor. Mi Dios ta grandi, e por kita seru, e por hasi kosnan ku. no por. Mi Dios ta grandi, mi Dios ta grandi, e por cura tur malesa. Duna mi forsa, duna mi forsa den debilidad. Mi Dios ta grandi, mi Dios ta sal, Salvador di hende, Salvador di hende. El a pordona tur mi pica, El a pordona mi tur mi pica. Mi Dios ta santo, mi Dios ta santo. P'esey mi por canta, p'esey mi por canta. Pa mi gradiciele, pa mi gradiciele y glorifique, y glorifique. Mi Dios ta santo, alsa bo mannan. Mi Dios santo, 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 santo. Oh sí, Señor, santo. Mi Dios ta poderoso, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, bondadoso, cariñoso y santo, santo, santo. Mi Dios ta santo, mi amas. Mi Dios ta santo, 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 santo. Mi Dios ta poderoso, mi Dios poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso y santo, santo, santo. Nos ta bay ariba? Mi Dios ta grandi, e por kita ciego, e por haci cosnan cu un Dios no por. Mi Dios ta grandi, mi Dios ta grandi, e por cura tur malesa. Duna mi forsa, duna mi forsa den debilidad. Mi Dios ta santo, mi Dios ta santo. Salvador di hende, Salvador di El a pordona mi, El a pordona mi tur mi pica. Mi Dios ta santo, mi Dios ta santo. P'esey mi por canta, p'esey mi por canta. Pa mi gradici, pa mi gradici. Y glorifique, y glorifique. Mi Dios ta santo, alsa bo mannan. Mi Dios santo, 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 santo. Mi Dios ta poderoso, mi Dios poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso y santo, santo, santo. Mi Dios ta santo, mi Dios santo, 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 santo. Mi Dios ta poderoso, mi Dios poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso y santo, santo. Mi Dios ta poderoso, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso y santo, santo, santo. Mi Dios ta poderoso, mi Dios poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso y santo, santo, santo. Mi Dios ta santo, mi Dios ta santo. Amen. Gloria na nos Dios. Gloria na nos Dios, awe mainta. E merece tur poder, tur honor, tur gloria na nos Dios awe mainta. Digno e ta. Digno e ta pa recibi. Ki gran Dios nos tin, amèn? Ki poderoso Dios nos tin. Anto pakí nos tin miedu? Pasobra nos tin un Dios ku por tur kos. Niun sero no por strob'é. Niun problema no por strob'é. No tin niun barera òf opstákulo ku e no por pasa. Esei ta nos Dios. Mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, kariñoso i santu, santu, santu. Mi Dios ta poderoso, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, kariñoso i santu, santu, santu. Un bia mas, mi Dios ta poderoso, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, kariñoso i santu. Santu, un bia mas, Santu. Mi Dios ta poderoso, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso y santu, santu, santu. Mi Dios ta, mi Dios ta poderoso, amoroso, bondadoso, cariñoso y santu, santu, santu. Mi Dios ta, mi Dios ta santu. Aleluya! Gloria na nos Dios. Si e merece tur honor, e merece tur gloria. Paso bon e ta. Ki dushi ta pa alabá Señor. I mi sa ku e dia glorioso nos lo bai kanta, nos lo bai glorifiká, nos lo baila den su nòmber. Paso nos ta hendenan ku a wòrdu redimí, hendenan ku a wòrdu salbá. Nos sa den kiko nos a pasa i nos sa ki viktoria nos lo tin e dia ei. Amèn. Danki na Señor, danki na Señor. I nos ta sigui kanta, Señor, magnífiko bo ta. Señor magnífiko bo ta, digno pa wòrdu alabá. Nos ta sigui alsa bo nòmber awe mainta. I nos ta kanta Hosana, Hosana na e Yu di Dios awe mainta. Señor, Señor, magnífico bo ta y digno, digno pa wòrdu alabá. Señor, magnífico bo, Señor, magnífico bo ta, digno, Digno pa wòrdu alá. I nos ta kanta Hosana, Hosana. Wa santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, Hosana. Wa santu abo ta, si santu, santu abo ta. Dios poderoso. Lo mi alabá, lo mi alabá, Señor, pa su gran bondad, pa su gran bondad pa nos. Lo mi alabá, lo mi alabá, Señor, pa su gran bondad pa nos. Nos ta canta Hosanna, Hosanna. Oh, santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso. Hosanna, Hosanna. Oh, santu abo ta, si santu, santu abo ta, Dios poderoso. Bo ta grandi, Bo ta grandi, oh Señor, yen di gracia i bo, yen di gracia i bondad. Bo ta grandi, oh Señor, yen di gracia i bo, i nos ta canta Hosanna, Hosanna. Santu abo ta, si santu, santu abo. Dios poderoso. Hosana, wa santu abo ta. Si santu, santu abo ta. Dios poderoso. Hosana, Hosana, wa santu abo ta. Si santu, santu abo ta. Dios poderoso. Hosana, wa santu abo. Si santu, santu abo ta. Dios poderoso. Hosana, Hosana, wa santu abo ta. Si santu, santu abo ta. Dios poderoso. Hosana, Hosana, santu abo ta. Si santu, santu abo ta. Dios poderoso. Si un aplauso pa Dios awe mainta. E meresé. E ta digno di risibí tur honor i gloria. Danki, o Señor. Danki, o Señor. Nos a nos ta sigui kanta den tur situashon na Señor. Pasobra nos ta hendenan salbá. Amen. El a reskatá nos den momento ku e tabata sa ta bon. Kisas bo tabata den lodo shushi. Kisas bo a kai hopi abou. Kisas hendenan tabata papia malu di bo. Pero Señor den su momento, su mannan a yega na abo. Pasobra su amor a yega na abo. Su amor reskatador a saka bo. I awe bo por bisa bo ta salbá. P'esei nos ta kanta p'e, p'esei nos ta glorifik'é awe mainta, pasobra nos sa kiko e tabata ta pa nos, ken e tabata pa nos, su amor salbador, su grasia ku el a duna nos. I ta p'esei nos ta kanta, Mi ta sirbi un Dios ku ta maravioso, un Dios di amor, un Dios ku a nifiká tur kos pa nos, no a importá kon nos tabata ta. El a stima nos inkondishonalmente. Danki, o Tata, nos no a meresé. Nos no ta digno, Tata. Pero danki pa bo amor, danki pa bo gracia. Nos por canta awe, o Señor. P'esei nos ta bisa, Ricibí, o Señor, ricibí tur adoracion. Mi ta sirbi un Dios maraviyoso, cu ta haci cosnan excelente. E ta santu y grandi, Todopoderoso, Señor e ta bon pa mi. E solo mi adora, paso e ta merece mi amor. Ricibi al Señor, ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi. Ku bo forsa i amor. No ta importá, no ta importá den ki kondishon baya mi a den. Un kos so mi sa, un kos so mi sa, ku mi Dios ta maraviyos. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é. Cuantu mi ta stim'é. Ricibi e gloria y honor, Señor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, no ta importa. Den ki kondishon baya mi a den? Un kos so mi sa, kos so mi sa, ku mi Dios ta maraviyos. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, kuantu mi ta bib'é. Mi ta sirbi un Dios ku ta maraviyoso. Mi ta sirbi un Dios maraviyoso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor e ta bon pa mi. Eso lo mi adora, paso e ta merece mi amor. Ricibi, oh Señor, ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi, cu bo forza y amor. No ta importa, no ta importa den ki condicion mi a den. Un cos mi sa, un cos mi sa, cu mi Dios ta maravilloso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, cuanto mi ta stim'é. Ricibi e gloria y honor, Señor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, oh Dios, den ki condicion maya mi a den. Un cos mi sa, un cos mi sa, cu mi Dios ta maravilloso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, cuanto mi ta stim'é. Señor no tabata bon cu bo. Señor no tabata bon cu abo awe. Bo no a merecé to. Bo no tabata digno to. Pero su amor tabata suficiente. Su gracia tabata suficiente pa bo. Su gracia pordonador. Su misericordia cu a alcansa bo. Su misericordia cu a bisa, No, mi no ta laga bo bai. Mi ta keda cu bo tene te ora cu mi salba bo. Un aplauso pa bo Dios awe mehinte. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Tata. Danki pa bo salbacion. Danki pa speransa, o Señor. P'esei nos a sigui canta na bo. Ricibi, ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa, no ta importa den ki condicion baya mi a den. Un cos mi sa, un cos mi sa, cu mi Dios ta maravilloso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, cuanto mi ta stim'é. Ricibi e gloria y honor, Señor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi. No ta importa, oh Dios. Un cos mi sa, un cos mi sa, cu mi Dios ta maravilloso. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, cuanto mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, cuanto mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é, cuanto mi ta stim'é. Oh sí, Señor, nos ta stima bo, Señor. Nos ta stima bo, oh Dios, pa bo amor cu nos ta responde na dje awe. Y nos ta bisa, Danki, Jesus. Danki, Jesus. Danki pa bo rescate. Danki, oh Señor, pa bo amor incondicional. Danki, oh Tata, pa bo salbacion. Danki, oh Tata, pa bo redencion. Danki, oh Tata, pa bo santificacion. Pasobra si no ta medio di bo, nos no tin salbacion. Danki, oh Jesus. Danki, oh Tata, nos no ta keda sin gradici, oh Señor. Nos curasonnan ta yen di gratitud. Oh Señor, nos curasonnan ta yen, nos ta gradici bo, oh Señor. Oh Señor, nos curasonnan ta yen. Oh Tata, danki, oh Tata. Danki, oh Señor. Danki pa bo salbacion. Danki, oh Jesus. Danki, oh Jesus. Danki, oh Jesus. Oh sí, Señor. Danki, oh Señor. Abo sa ken grandi Señor tabata pa bo, amen? Bo sa kiko El a hasi pa bo. I kon nos por keda sin gradisié? Danki, o Señor. Danki, o Señor. I bo sa tin bia nos ta pasa den kosnan, murayanan ku ta nos dilanti, ku ta stroba nos kana den santidat, murayanan ku kisas ta stroba bo di mira bo viktoria awe meinta. Den e kaminda tin burakunan ku ta stroba bo di kana. Aki banda tin sumpiñanan ku ta stroba bo. Pero bo sa, e Dios ku ta ku nos Ta mas fuerte ku tur situashon. E Dios ku ta ku nos a bisa ku e ta ku nos i e poderoso aki ta ku nos, nos no tin miedu di nada. Sumpiña por hinka nos, murayanan ta stroba nos, pero nos ta vense den su nòmber. Pasobra Jehova e sioné. Bo sa ke ta bisa? Stashoná i mira mi poder. Stashoná, nos no tin ku hasi nada. Esei ta bunita di nos Dios. Nos por konfia den dje, konfia den su poder. Nos no tin ku hasi nada si no para laga Señor ta esun ku ta bateá pa nos. Jehová es su name. Oh sí, Señor, e grandi den bataya. Bo sa ku nos por pèrdè kosnan chikitu, pero e guera nos sa ku nos tin e ganá awe mainta den e nòmber di nos Señor Hesus. P'esei nos ta sigui padilanti, pasobra nos sa ku nos ta viktorioso, pasobra nos sa ku nos ta bai ta mas ku vensedornan awe mainta. Danki, oh Señor. Jehova es su name, e Dios poderoso, e grandi den bataya. Danki, Señor. Jehova es your name. Oh, Jehovah. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Your name is Jehovah God. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Su nomber ta Jehová. Jehovah is your name. E gran poderoso Señor. Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, mighty warrior, and you're so great in battle. Jehovah is your name. Say, mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. Say, mighty warrior. is your name, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah, Jehovah is your name. E Todopoderoso. Esun mahestuoso. Esun mas grandi. Tur tin ku para ketu i mira su poder awe mehint. Mira kon grandi e ta. Mira kon poderoso e ta. Mira kon mahestuoso e ta. E ta sinta riba su trono haltu. No tin niun pa kompará kuné. Esei ta nos Dios, e Todopoderoso, e Rei di reinan, Señor di señornan. No tin kompará kuné. No tin mas grandi. Abo ta, Señor. Abo ta nos Dios. Abo t'e ami. O sí, Señor. Abo t'e kuminsamentu. O Señor, abo t'e fin, o Señor Jesús. No tin mas manera bo. Tur poder na bo. Tur gloria na bo, o Señor. Tur honor na bo, awe mehinta, o Señor. Ta p'esei nos ta bisa. Mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Say mighty warrior, mighty warrior, and you're so great in battle, Jehovah is your name. Say mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Say mighty warrior, mighty warrior, and you're so great in battle, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah, Jehovah is your name. Oh, sí, Jehovah, Jehovah, Jehovah is your name. Aleluya. Aleluya na nos Dios. Aleluya na su poder, awe mehinta. Ki grandioso nos a sigui. I ta p'esei nos ta dun'El e tur honor i gloria. Nos ta bisa ku su nòmber ta grandi awe mehinte. Su poder ta grandi awe mehinte. Ki grandi nos Dios ta! Ki grandi nos Dios ta! No tin niun kompará kuné, niun por igualá. Ki grandi bo nòmber ta, o Señor! Nos ta ban kant'é. Kant'é ku mi awe awe mehinte. Ki grandi nos Dios ta! Tur lo por mir'é. Henter kreashon lo mir'é. Su poder. Paranan ta kanta, bestianan ta kanta, lamannan ta supla i serunan ta grita awe, Ki grandi nos Dios ta! Ki grandi Dios ta, ban kant'é. Ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Un bia mas, ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é. Ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi. Splendor, splendor di e gran Rei. E ta bisti ku mahestat. Bisti ku mahestat. Laga mundu henter, laga mundu henter regosihá den dje. E lus, e lus ta rondond'é, i skuridat ta bai. I skuridat ta bai. Ta tembla pa su bo, ta tembla pa su bo, ta hui di temor. Ki grandi, ki grandi Dios ta, ban kant'é. Ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é, por mir'é. Ki grandi. Dios ta pa semper e lo te, pa semper e lo te, e Dios di eternidad, e Dios di eternidad. Principio, principio y e fin, principio y e fin. Dios ta tres, Dios ta tres den un, Spiritu Tata Yu. Spiritu Tata Yu, e Lamchi e Leo, e Lamchi e Leo. Diga di Dios ban kant'é, si ki gran Dios ta, i tur la por mir'é. Un bia mas, ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban kant'é. Si ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. I alsa bo mannan ku mi, kanta ku mi, respondé. Alsa mi man, duna bo gloria. Alsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios, alabá bo Dios, bo meresé. Mi ta alabá bo. Un bia mas. Alsa mi man. Duna bo gloria. Alsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Mi ta alabá bo. Dios riba tur Dios, Dios riba tur Dios. Bo ta digno, bo ta digno di alabá. Mi alma ta canta, mi alma canta y grandi Dios ta. Dios riba tur Dios, no tin niun manera dje. Dios riba tur Dios. Bo ta digno. Mi alma canta. Y nos ta ban cant'é, Ki grandi nos Dios ta, ki grandi Dios ta. Ban cant'é, ki grandi Dios ta. Tur la por mir'é, ki grandi Dios ta. Ban alsa nos mas na un bia mas. Alsa bo man ku mi. Alsa mi man. Duna bo gloria. Alsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Mi ta alabá bo. Un bia mas. Alsa mi man. Duna bo gloria. Alsa mi bos pa adorá bo. Alabá bo Dios. Alabá bo Dios. Bo meresé. Mi ta alabá bo. Dios riba tur Dios. Dios riba tur Dios. Bo. ta digno, bo ta Mi alma ta canta, mi alma canta di grandi Dios ta. Dios riba tur Dios, no tin niun manera dje. Bo ta digno. Mi alma canta. Mi Dios ta. Ki grandi nos Dios ta. Ki grandi Dios ban cant'é. Si ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Tur lo por mir'é. Tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Tur lo por, tur lo por mir'é. Mir'é. Ki grandi nos Dios ta. Aleluya, aleluya. Alaba bo, mi Dios. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Si mi ke alaba bo, mi Dios, oh mi Dios, grandi bo ta. Grandi bo ta. I ora Cristo bin. I ora Cristo bini den su gloria. Ami lo bai, ami lo bai pa biba cerca dje. I den e gloria, i den e gloria lo mi conta historia con grandi ta bo nomber, oh mi Dios. Si mi ke alaba bo, oh mi Dios, grandi. Grandi bo ta, grandi bo ta, grandi bo ta. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Amen. Gloria na nos Dios. Gloria na nos Jesus. I bo sa, den su amor tan grandi, pa nos por wòrdu salbá, e tabata sa ku nos no por riba nos mes. E tabata sa ku riba nos mes forsa nos lo no a logra. P'esei, den su amor, el a manda e Spiritu Santu pa e take over. Tuma kòntròl. I e Spiritu Santu ta esun awor ku ta biba pa medio di nos. E Spiritu Santu ta hasi nos viktorioso. E Spiritu Santu ta duna nos santidat. I nos por ta mas ku viktorioso den Kristu Hesus. P'esei nos ta invitá e Spiritu Santu, Bin, Spiritu, bin. Tuma over. Drenta den nos paden. Limpia i forma. Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin, yena nos, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin. Bin, Spiritu, bin. Yena nos, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bisele purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor, ku bo poder, ku bo poder purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios. Bai invita e Spiritu Santu un bia mas pa bin tuma over. Bin, Spiritu, bin, yena nos, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, Spiritu, bin, bin. Spiritu bin, yena nos, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bisele purifiká mi, purifiká mi, laba mi, renobá mi, sana mi, oh Señor, ku bo poder, oh Señor, ku bo poder purifica mi. Laba mi, Señor, renoba mi y sana mi, Señor, mi, oh Señor. Mi ke ta di bo Dios, oh si Señor, nos mester di bo. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Oh si Señor, skucha bo pueblo. Oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Amen. Mi Ta entrega. Mi ta entrega. Tur mi carga. Na mi Cristo mi ta entrega. Oh, mi ta entrega. Mi ta entrega. Mi ta entrega Tur mi carga na mi Cristo mi ta Aleluya. Oh, danki Señor Dios. O Tata, ki grandi mahestuoso Bo ta, Señor Dios. Awe nos ta yama riba Bo, Señor. Nos ta yama Bo danki, o Señor. Nos ta yama Bo danki, Tata den shelu. O Señor, danki ku Bo ta huntu ku nos, o Señor Dios. Awe toka, o Señor Jesus. Touch, Lord. O Señor Jesus, sana kaminda tin di sana, o Señor Dios. Libra kaminda tin di libra, o Señor Dios. Pasobra nos sa ku tanten ku abo ta pasando, o Señor. Na momento ku nos hisa kara wak bo i bisa, O Yu di David, tene miserikòrdia di nos, o Señor. Abo ta salba, o Señor Dios. Awe prepara kurasonnan, prepara spiritunan, o Señor Dios, pa mi enkontrá ku bo Tata. Thank you, Jesus. Awe mi ta un dado momento, ora mi a kana drenta kidenan, Mi por a sinti un cambio di atmósfera. Mi por a sinti un shift den e presencia aki den nan. Ora mi a cana drenta, mi por a reconoce cu e Rey di Gloria ta den e lugar aki. Aleluya! Mi por a bisa di berdad e Dios di universo e ta den e lugar aki awe mi hinta. Aleluya! P'esei habri bo curason na dje. Yam'El e danki awe mi hinta. Bis'El e danki Dios cu bo ta hunto cu nos. Aleluya! Caminda cu Dios ta einan tin pas. Aleluya! Caminda cu Dios ta tin salbacion. Aleluya! Thank you Jesus. Aleluya. Deliver, God. Yes, Jesus. Break every chain, God. Aleluya. Na e momento aki mi ke pa bo bira wak un persona. Na e momento aki nos ta den e presencia di Dios. Bira wak un persona ta bisa bo lucha ta den Dios su Oh, man. yes. Bisa el awe mi, bisa el awe mi, bira bisa e persona ey bo lucha ta den Dios su man. Aleluya. Bisa e persona ey djis para y mira con Dios mes, con Dios mes lo actua pa bo. Aleluya. Yes. So kisas awe por tin un persona ku ta sinti ku e lucha ta bendo demasiado largu. Kisas por ta awe tin un hende banda di bo ku ta sinti ku e kareda ta bendo demasiado largu. Tin un hende kisas ta sinti manera e ta perdiendo e stamina ei. Kisas tin un hende ta sinti manera mi ta kasi pa give up. Por ta tin un kurason ku a bini awe kargá ku tristesa, kargá ku Desepshon kargá ku angustia i rabia. Awe kisas tin un hende na punto pa give up. Anto mi ta kòrda awe m'a lanta i mi haña dos versíkulo mi di mi ta bin enkurashá kuné. Pasobra akinanan e apòstel Pablo den Filipensenan Unu i seis ta bisa, Mi tin sigur di e kos aki, ku esun ku a kuminsá un bon obra den abo lo perfekshon'é, lo sigui, lo sigui perseverá pa abo, lo sigui pone abo triunfá te dia ku Kristu Hesus yega bèk. Aleluya! Un hende mester sabe minta ku ounke bo ta den tribulashon ei, Dios ta bezig ta obra. Ken asta ora abo mes no por kana ta Dios ta hasiel pa abo. Aleluya. Awor tende Hesus aki. Tende Hesus aki. E kos aki mi a papia ku boso. E kosnan aki mi a bisa boso pa den ami boso por tin pas. Den mundu boso lo tin tribulashon. Den mundu kurason por kibra ainda. Den mundu ainda wesunan por kibra, pero e ta tende ke ta bisa aki, Tene kurashi, aleluya, pasobra e Dios, Cristo Jesus ei, e ta bisa, Ami a vense mundu, aleluya. Anto pasobra mi a vense, bo tambe lo vense, aleluya. P'esei mi ke invitá bo hisa bo man awe minta. Lanta para hisa bo man. Laga Dios toka bo. Dios ta bisa bo tene kurashi awe minta, aleluya. Si bo bini sin kurashi, si bo bini sin speransa, hisa bo man na laira. Bisa Dios, toka mi awe minta. O Señor, hasi mi un vensedor awe minta, o Señor Dios. Aunke ku mi a kansa di kore kareda ei, o Señor Dios, toka mi awe minta. Toka mi mannan awe minta. Toka mi man awe minta, segun mi ta entrega na abo, Señor. Toka mi man awe minta, aleluya. Awe bo di mag di bisa Dios e loke ku ta den riba bo kurason ei. E loke ku a bin pone bo na edge. E loke ku a pone bo bini kargá. E loke ku bo a bini, e debilidat ku bo a bini ta lucha kuné ei. Bo tin mag di papia ku bo Dios awoki. Bo tin mag di bisa, Dios, bo sa, bo ta mira mi, Dios. Anto awe bo tin mag di habri bo kurason pa Hesus papia na bo. Hesus ta bisa bo, Ma mira bo tribulashon. Anto Hesus ta mas ku kapas pa komprondé pa bo. Su Beibel ta bisa bo, bo tin un Dios ku ta komprondé i ta kompadesé. Awe ta bisa bo e meinta aki, tuma kurashi. Tuma kurashi. Ken ku bo ta, tuma kurashi. Pasobra Hesus a vense mundu, aleluya. Awe bo tambe por vense den e poder, den e nomber di Cristo Hesus. Awe mi ta ora pa bo. O Tata, bo ta mira bo pueblo awe minto, Señor Dios. Bo ta mira corazon kibrá. Bo ta mira kaminda e spiritu ta abatí, Señor Dios. Bo a mira un persona ku tin un lucha na trabou, den, den famia, o Señor Dios, den nan finansanan, Tata. Awe minta bo ta mira ku kisas tin un hende ku no ke sigui kore den e kareda aki mas, Señor. O Dios, bo ta mira kaminda tin un kurason awe yená ku tristesa, un mente yená ku angustia, o Señor Dios. Un kaminda un lucha ku bisionan, Tata. Ma awe bo a bisa, o Señor Dios, ku na momento ku abo a proponé pa kuminsá algu den nos, aleluya, Ku abo lo sigui ku lo bo no give up, o Señor Dios, te ora bo bin buska nos bek na fin di mundu. Aleluya. P'esei, Tata, awe bo ta mira nos kurason. Bo konosé nos, Dios. Awe nos ta pidi bo bo toka, o Señor Dios. Pa bo konsolá, Dios Tata den shelu. Pa bo yena nos, o Señor Dios, ku konvikshon ku nos ta vensedor awe meinta, Señor. Tata, kaminda ku e enemigo a bini, o Señor Dios, ku tur su furia kontra di su yu, di bo yunan, Señor. Awe, o Señor Dios. Pa medio di bo sanger, o Señor Dios, pa medio di bo nomber, libra, o Señor Dios. Toca, o Señor Dios. Sana, o Señor Dios. Kore ku tur loke ku no ta di bo, o Señor Jesus, for di bo yunan, Tata. I laba nos ku bo sanger, o Señor Dios. Awe, Señor. Pa mas ku tur kos, duna nos e fe i e konvikshon, he Señor. Duna nos e fe pa nos por kere, o Señor Dios. Ku manera Abo a bisa ku si nos tin djis fe, Ku nos bisa un montaña move, e lo move, o Señor. Den e nomber di Cristo Jesus, duna nos e fe aki, o Señor. Amen. Bo ta mag di sinta. Awe nos tin algun persona ku tambe a yama via di radio ku nan petishonnan. Tin hende ta pidi pa salud. Tin un persona ku ta gradisí Señor pa e manera kon el a bin ta guia i protehá nan meimei di den tur nan prueba ku nan por ta pasa den. Ku Dios bendishoná boso ku boso testimonio. Otro persona ta gradisí Señor pa su mes, pa su famia i ta yama danki ku e por a superá tur kos ku ta pasa rondó di dje. E ta pidi tambe bendishon pa Dòkter Eichel i e personal di Delta i mundu henter. Akinan bo ta skucha testimonio di personanan ku a pone nan fe den Cristo Jesus. Mi ke pa bo sa ku yun hende ku pone nan fe den Cristo Jesus nunka sali desepshoná. Awe wi mi ta bisa Dios ta bon i mi ta kontento di por ta huntu ku mi hendenan. I Dios Cuida mi y pone mi den su berdad. Ante ta pidi ke por sigui den e caminda. Amen. Dios bendiciona bo Wiwi. Y tambe nos tin un persona masha special mes awe cu a bin bishita nos pa prome be, Lourdes Davelaar. Cu Dios bendiciona bo ricamente. Bon bini den e cas di Dios awe. Anto famia mi ke hasi un oracion pa e personanan cu no por a yega aki. Mi ta pidi pa boso uni cu mi den oracion. O Señor Tata, bendiciona cada un persona awor aki, o Señor, cu no por a yega awe mainta, Señor Dios. Pa cada un persona cu ta mirando awor aki, pa cada un persona cu ta scuchando via di radio. Awe Tata, bo tambe conoce nan debilidadnan, bo tambe ta comprende camina cu nan ke give up, Señor. Ma awe nos sa, Dios, ku perseveransia ta bini di abo, Dios. Tu a bisa, Esun ku perseverá te na final, e lo ta salbá, Señor Dios. Tata, laga nan mira kon grandi abo ta, o Señor. Pa nan pone bo, nan fe den bo, nan konfiansa den bo, ku abo lo aktua pa nan, o Señor Dios. Tene nan fe i tene nan riba e kaminda den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Promé ku mi sigui, ounke ku nos tur a hisa man, mi tabata kere a djis puntra si tin kisas dos persona ku ke bisa mi tin mester di orashon pa mi bini serka bo. Yes. Ki bo ke pidi mi awe? Awe Tata, e hòmber aki, Señor Dios, Ta pidi pa protekshon pa su famia, pa su kas, Tata. Ku abo por kubri nan ku bo presensia, kubri nan ku bo protekshon, ku bo lus, o Señor Dios. Pa abo por ta nan refugio i nan eskudo, o Señor Dios. Pa enemigo, o Señor, no tene ni parti, o Señor Jesus, di bisa den nan kas, o Señor Dios. Pa abo por bria lus riba nan, o Señor. Pa bo protegá e yunan aki, o Señor Dios, i su kasá, Tata. Skonde nan bou di bo alanan, o Señor Dios, i guia nan pa nan por ta famia ku por duna testimonio di kon grandi abo ta. Den e nòmber di Cristo Jesus. Amen. Dios bendiciona bo. Ki bo ta pidi be? Palabra di Dios ta bisa ku kada un persona ku konfia den Dios, Dios ta duna nan forsa renobá manera águila. Señor Tata, awe hòmber aki ta pone su konfiansa den Bo, o Señor Dios. Ta pidi Bo pa forsa i forsa renobá, o Señor Dios. I nos ta pidi Bo, o Señor, dun'el e forsa, o Dios, ku ta surpasá tur komprondementu, o Señor Dios. Pa e hòmber aki, Tata, por bula manera águila, o Señor Dios. Pa Bo dun'el e forsa, Dios, pa e hòmber aki bira un hòmber ku por testifiká, Tata, di kosnan grandi ku a base pa su bida, Señor. Nos ta pidi Bo kuid'el. O Spiritu Santu, yen'el ku Bo presensia i gui'el riba e kaminda den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Ki bo ta pidi p'e? Awe, Señor Dios, e dama aki ta pidi, Tata. E ta mas bien pone su confianza den Bo, Señor Dios, cu abo lo move pa su salud, Tata. Y p'esey awe, como congregacion, nos ta pidi Bo, Señor Dios, pa abo, pa Bo por tokele, o Señor, cu Bo mannan sanador, Señor Dios. Tokele, Tata. Pa asina spiritualmente, o Señor Dios, e por wòrdu saná, Tata. Señor, e ta pidi pa su famia. Ku abo por kuida di su famia, Señor. I Tata usa e dama aki komo bo instrumento pa e por planta e simia di bo palabra den su famianan. Pa su famianan por hala serka di bo, Señor. Den e nòmber di Cristo Jesus. Amen. Tin wende mas? Awe mi ta tata. Bo ta comprende e situacion delicado, Señor Dios. Abo ta komprondé kaminda ku dòkternan a bisa no tin speransa mas, o Señor. Pero nos sa ku abo ta komprondé tur, pero tur kos. I nos sa ku abo sa tur kos for di komienso, o Señor Dios. I manera bo ta bisa, o Señor, ku tur kos lo resultá pa bo honra i pa bo gloria, Tata. Pa tur kos resultá, o Señor Dios, pa alsa i engrandesé bo nòmber, o Señor Dios. P'esei, Tata, awe nos ta pidi bo interviní, o Señor, den e dama aki, o Señor Hesus, i su mama su situashon, Dios. Tata, abo toka di un manera ku hende no a yega di mira, o Señor Dios. Abo toka, o Señor Hesus, ku bo man sanadónan, o Señor Dios. Ku na momento ku hende a bisa, ah, o Señor Dios, abo ta bini ta kambia e situashon, Tata. Tata, nos sa i nos ta kere ku abo por hasié, o Señor. I nos sa ku na momento ku nos klama riba bo nòmber, o Señor Dios, kosnan ta sosodé, Tata. P'esei awe nos ta pidi bo interviní. Toka, o Señor Dios, pa e situashon aki por ta un situashon, Dios, ku nan por testifiká di dje, Señor, di kon grandi abo tabata. Señor Tata duna nan e fe pa nan por kere, o Señor, ku nan por konfia Bo, Tata. I duna nan konsuelo den momentonan aki, o Señor Dios. Den e nòmber di Cristo Jesus. Dios ta bon mi rumannan. Caminda cu palabra no por yega, Spiritu di Dios si ta yega. Yahweh nos ta confia cu na momento cu bo sali for di aki, bo ta sali un persona renoba, un persona nobo. Anto cu bo por ta luz pa e mundo eyfonan. E momentonan aki mi ke yama tur e encargadonan dilanti. Si bo ta, si bo a propone den bo kurason awe pa por bendishoná e kousa di Dios, anto bendishoná e ministerio, esaki por ta e momento. Manera Palabra di Dios ta bisa, No duna forsá ni tristu, pero lokual ku abo mes a disidí di bo kurason. Segun ku nos ta duna ku un kurason yen di gratitut. Sinti bo libro pa bo lanta para. Nos yama Dios danki. Nos ta gradiciele. Danki Señor. Danki pasobra nos no por ni caba di comprende con bon bo ta. Thank you Jesus. A mi un bia mas, danki Señor. Danki Señor. Tata, na e momentonan aki, Señor Dios, nos ta ofrece Bo nos ofrenda di amor, Tata. Anto Tata, nos ta pidi Bo, Bo por bendicionele, oh Señor Dios, pa e por cumpli cu Bo causa, Tata, den cielo. Bendiciona cada un persona aki den nan, pa tur e mannan cu awe por a duna, como esnan cu no por a duna, oh Señor Dios. Anto Tata, nos ta pidi Bo pa Bo bendiciona nan, provee pa nan di un manera cu nan mes no a spera, Dios. Tata, tambe nos ta pidi Bo pa Dòkter Aisha Lavi cu ta biba Palabra, oh Señor. Pa Abo mes pone e Palabra na su lepnan, oh Señor Dios. Cu Abo por dun'el e proteccion na e momento cu ta biba e Palabra, oh Señor Dios. Us'el como Bo instrumento, oh Señor Dios, y ungi'el, Tata. Prepara nos curason awe pa nos por ricibi di Bo. Den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Dios bendiga su palabra we mainta. I Dios bendiciona su yunan, su carnenan. Cu manera e palabra di Dios ta bisa, mescos cu e bina ta anhela n'e corida di awa, asina nos almanan ta anhela na bo. I mi ke pa bo sa bo no ta binse ka Dios. Bai bek manera bo a drenta. Mi no sa kon bo a drenta, ma den e nomber di Jesus. Bai feedback un tiki asina aki pa mi. Rowan? Rowan, tis meldo e feedback un tiki halto, bai feedback un tiki asina aki ya nos por. Awe meinta e tema No entrega, sigui kore. No entrega, sigui kore. E hende banda di boi ta den un kareda. E hende banda di boi ta den un lucha. I awe meinta Señor a bin pa bis'é, No entrega, sigui kore. P'e ke te no hende bis'é awe, pasobra mas importante pa bo tende hende bisa bo algun bia, sigui kore. Bis'é hende banda di bo awe meinta, No entrega, pero sigui kore. No entrega, pero sigui Kore. Fochi ante palabra no entregá, apesar di kos ku lo hasi bo sinti gana di entregá, e aktitut di sigui kore, apesar di gana di entregá, apesar di opstákulo, apesar di krítika. Apesar di kontratiempo, apesar di bosnan ku ta bisa bo bo no ta make, apesar di sintimentu ku bo ta bisa bo give up numa, bo ta bisa, no importa kiko bin, mi ta sigui dilanti. Te palabra perseveransia. I for dje lepnan di Jesus awe meinta San Mateo 24, segun e ta papia dje señalnan di ultimo tempu, ante ta recomenda su yunan, su iglesia, mundu un actitud importante. San Mateo 24 for dje lepnan di Jesus awe mainta. Ta bisa ku tempu lo bira difísil, tempu lo ta kompliká. Hesus ta bisa den último tempu, tempu lo ta traba, e ta deskribí kon tempu lo ta. Hende lo ta egoista, hende lo ta stimadó di nan mes, hende lo ta golos pa plaka. E ta splika kiko lo pasa den mundu natural i na final e ta bisa e palabranan aki, San Mateo 24, versíkulo 13. San Mateo 24, versíkulo 13, Señor ta papia i e ta bisa e ora ei. Nos tene. Ma esun, yendo bo nomber obviamente, si, ma esun ku perseverá te na fin, esei lo ta salbá. Entonces obviamente, bis'é simpel, si Monica Perseverá te na fin, Monica, lo bo alkansá e viktoria i lo bo ta salbá. Yena bo nòmber awe mainta. Señor di ku bo, si bo sigui padilanti, leka mi definí e palabra perseverá awe mainta. Perseverá ta wòrdu definí den siguiente manera, Ta e esfuerso kontinuo Ok, e esfuerso kontinuo, persistente pa logra algu apesar di difikultat, fayo, oposishon, kontratiempo. Ku otro palabra, ta e aktitut aki, no importa kiko bin, no importa kiko tin riba kaminda, mi tin di alkansá e meta. Mi tin di alkansá e fin i nada ta bai stroba mi di alkansá e meta di haña e premio di mi yamada. I p'esei, si mester kita kos, mi ta kita nan. Si mester stap riba nan, mi ta stap riba nan. Si mester bula over, mi ta bula over. Si mi mester hala kos for di kaminda pa mi alkansá e meta, awe mainta. Bo ta ei ku awe mainta? Bo ta kla p'e aktitut ei awe mainta? Hesus ta bisa awe mainta, si bo ke alkansá ta nesesario pa bo perseverá. Wak kon apòstel Pablo, nos ta kere ku ta skibi Hebreonan, ta pone Hebreonan 12, versíkulo 1 te ku 3. Awe mainta, laga e mensahe bira propio di bo. Si bo sali for dje lugá aki awe mainta ku perseveransia, bendishoná bo ta. Laga mi sa bo, e ta un kondishon sin e qua non, ke sin dje lo bo no ta alkansá nada den e bida aki. Den tur área di bida, si bo ke éksito, bo tin mester dje virtut yamá perseveransia. Bo ta mira pera di lus e bo ta kere ta den un biaha nan a traé? Bo sa kuantu bia a frakasá promé ku a traé? Ma esun ku a frakasá e promé di, Mi por a frakasá un bia, dos bia, mi no ta entregá te ora mi alkansá. O kiko bo mira awe mainta? Kiko bo mira? Di mes gusta mira e produkto final. Bo sa kuantu kaida, kuantu fraka, bo sa kuantu bende bisa, no mas. Ma ora nan a sigui un tiki mas, nan a alkansá. Wak kon Hebreo ta pone Hebreonan 12 versíkulo 1 te ku 3. Hebreonan 12 versíkulo 1 te ku 3. Awe mainta ta mi orashon ku Dios bendishoná bo ku e virtut aki. Bo sali dje lugá ku awe mainta yen. Hebreonan 12 versíkulo 1 te ku 3. Atento awe mainta, Hebreonan 12. Hebreonan 12, 1 te ku 3. P'esei, Komo ku nos tin un nubi asina grandi di testigunan ta rondoná nos, anto nos tin mira ki ratu kon importante ta pa bo komprondé e nubi di testigunan, ke men hendenan ku a pasa den kos, hende ku tambe Dios a yama den un kareda pa alkansá e meta. Anto, pero apesar di tur kos, nan a enfrentá lucha, kontratiempo. Anto e testigunan ei, awe mi ke pa bo sinti, nan ta sintá den e stadion. I nan ta mira e finish. I nan ta mira bo ta bin den e último fase dje kareda aki. Anto, bo ta na gana di entregá, ma nan ta mati man i bisa bo, No entregá! No entregá! I nan ta animá bo kore e último lapso dje kareda. E premio ta grandi. E ta bisa, Komo nos tin un testigu asina grandi ta rondoná nos, laga nos pone un banda tur strobashon, tur pensamentu, tur aktitut ku ta stroba nos i ta mara nos asina fásil. I ku perseveransia, laga nos kore e kareda ku ta pone nos dilanti. Versíkulo 2. Awe mainta, versíkulo 2, Fihando nos wowo riba Hesus, aleluya, e outor i kumplidó di fe, kende pa motibu di e goso poné su dilanti, ok, a soportá e sufrimentu di krus sin haña, sin hasi kaso di bèrgwensa, i el a sinta na e man drechi di e trono di Dios. Versíkulo 3, e ta bisa e ora ei, versíkulo 3, Konsiderá esun ku a soportá tal hostilidat di pekadónan kontra su mes, pa boso no kansa i pèrdè ánimo. Bo sa di bèrdat, bida ta wòrdu konsiderá komo un kareda. Bida ta manera un kareda, un maratòn si bo ka yam'é asina ei. I bo sa bèrdat ku for a bida kuminsá, bida kuminsá komo un kareda. Bo a wòrdu depositá huntu ku doshent i piku mion simia pa kuminsá kore. Bo ta ei? Bida kuminsá komo un kareda, un kompetensia, un kareda. Bo a kuminsá kore, ruman, mi no sa ken a siña bo. Ba bati bo ala, ruman. Ba bati bo pianan. Ba sigui kore. Tin hende ban di bo. Ba keda dal skouder. Pusha bai dilanti. Tira man na links. Tira man na rechts. Obstákulo. Slijm. Ba bira links. Ba bira rechts. Ba sigui kore. Ba sigui kore. I final di kuenta, ba sali vensedor. Ba drenta, ruman, i bo tras e porta dal sera i aba nanse. Bo ta nanse awe mainta pa ta vensedor. No laga nada bisa bo, bo no ta e vense. Bo ta nanse pa triunfo. Bo a kuminsá un kareda for di prinsipio, ven komo vensedor. No laga niun kita for di bo e sentido ei ku bo ta un vensedor. No stòp di kore. Bida ta un kareda di bèrdat. Awor, si un hende invitá bo pa perseverá, pa sigui kore, ta pasobra e final mester ta un kos di balor, si òf no? Bisa mi ainda. Si un hende bisa e sigui kore, sigui lucha, duna tur bo esfuerso, no importa si bo ta raspá, sigui kore, bo kai lanta sigui kore, si òf no? Ey, bo nan pone pia pa bo, ey, reprendé nan, sigui kore. Si stèm ki e final ei mester tin hopi balor, si òf no? Si òf no? Si no bo no ta stòp di kore. P'esei bo e mente den e bida aki soña haltu. Soña grandi. Ora Dios a yama bo, El a yama bo ku ta kabes i no rabo, ruman. E awe mi ke bisa bo, bo ta yama asta den e mundu aki pa bo ta vensedor. Soña grandi, loke Dios a primí no por faya. E rekompensa di hasi loke ta bon ta bal la pena. Pero e bèrdat di e bida aki ku nos ta biba, No importá kon bo kore e kareda aki, bo por haña un par di kos den e bida aki. Di bèrdat, tin ora na final bo por haña un bon posishon, bo por haña fama, bo por haña fortuna, bo por haña rekonosementu, bo por haña bon salaris, bo por haña bon posishon, pero kiko tin na final dje kareda? Mi ke bo para ke tu pensa obviamente. Den e bida aki, e kareda dje bida aki, na kaminda, si, bo a lucha kontra e kos, nan a pone pia pa bo, nan, nan, nan a bringa bo, nan a envidia bo, bo a haña difikultat, nan a papia malu di bo, pero bo a sigui, bo a, bo a, bo a zak un bia, bo a bole, bo a bai les, bo a herhal, bo a, bo a sigui padilanti, final di kuenta bo a logra, bo a kasa, Bo tin yu, bo tin outo, bo a alkansá algun kos den e kareda aki. Bo tin nòmber, bo tin fam, bo tin título, bo tin diploma. Pero mi, mi, mi ta puntra bo e mainta, kiko ta warda bo na final dje kareda? Bo konosé e propaganda ei, bo último e kareda, tòg? Bo konosé e propaganda di bo último kareda, tòg? Ha? Bo último, bo sa kua ta bo último e kareda, sí? Bo sa kua ta bo último kareda, sí? Bo sa den ki bo ta kore tambe, tòg? Den un outo masha bunita mes asina aki, te ei bo ta kore bai. Pasobra e Beibel, p'esei e Beibel ta bisa, den e bida aki nos a kore e kareda, pero final di kuenta bo ta kore pa un kareda, pa un korona ku ta machiká, un korona ku ta peresé, un korona ku ta kaba. I aki tresen aña ni sa ken bo ta. Bo ta ei? P'esei awe mainta ta importante kore e bida aki. Pero mi ke pa bo sa, bo ta korendo un kareda ku su fin, e korona no ta un korona ku ta dura pa semper. Ta p'esei awe mainta, miéntras bo ta kore kareda di e bida aki, sigurá bo mes ku bo ta koriendo e kareda mas importante den bo bida, mi ke bisa bo awe mainta. E kareda kristian, e kareda ku su fin ta glorioso, e kareda ku su fin ta un korona di gloria ku no ta marchitá, ku no ta kaba. Su fin ta e gloria di Dios, su fin ta pa biba eternamente ku Señor den gloria i mahestat. Awe mainta mi ke pa bo sa e korona ku no ta peresé. Kore pa e kareda ei. Yahweh mainta bendishoná bo ta ora Dios a yama bo den e kareda di e bida aki pa kore e otro kareda. Pasobra tur pia ta kareda aki so nan ta kore. Tin hopi ta kareda dje bida aki so nan ta kore. I pa konkluí algun bia meskos ku Salomon ta trae bientu ba kore. Bo ta ei? Tin hopi ta trae bientu ba kore. Den bo hubentut, pa despues dje mira komo ta marchitá. Mira kon bo ta shrink. Kon final di kuenta e debilidat ta take over. Kon tin bia final di kuenta manera bo pasa e ultimo fase dje kareda, ruman. Bo no sa ni kon bo fin ta bai ta. Bendishoná bo ta awe meinta esnan ku a wòrdu yamá den e kareda aki. I di tur bo karedanan awe mi ke bisa bo, kore e kareda aki. Boso tur ku ta sinta aki den, Señor a yama bo den un kareda. Ba tende su bos, kore e kareda aki i alkansá e premio. Ne apòstel Pablo a bisa, wak, e di asina aki, wak kon Pablo ta pone su kareda aki. E di, wak, mi, mi, mi ta kore e kareda pa mi alkansá e premio di bo yamado selestial den Kristu. Anto mi ke bisa bo, e kareda aki si ta bal la pena, bo sa dikon? Su fin ta glorioso. Su fin ta di balor. E rekompensa ta grandi, mi ke bisa bo. Ta pa un korona ku no ta marchita. Ora Señor bo Dios bisa bo, Bon hasi. Ba kore e kareda, ba warda e fe. Awor ta warda bo e korona di gloria. Awor ta warda bo e don di bida eterna. Awor ta warda bo kosnan ku bo wowo no a mira, bo orea no a tende, ni a subi den bo pensamentu. Awe mainta, no neglisha e kareda aki ku su fin ta bida eterno. No stòp di kore. Sigui kere. Sigui resa. Sigui lucha. Pero ami ke papia ku bo di e aktitut ku bo tin mester, e mindset ku bo tin mester pa bo kore e kare, pa bo perseverá den e kareda aki i alkansá e fin. Pero e prinsipionan di e kareda kristian aki si bo apliká nan den bo bida tur dia, Tambe bo ta alkansá bo metanan, bo sa. Si bo alkansá, si bo ku e prinsipionan dje kareda spiritual di bo yamado aki den Kristu, aplik'é na bida di tur dia, tambe den tur kos ku lo bo hasi, lo bo tin éksito. Den bo kas, den bo famia, den edukashon di bo yunan, den bo karera profeshonal, den bo edukashon, den tur kos lo bo tin éksito. Si bo apliká e mesun prinsipionan di e kareda di mas importante, awor mainta e mindset, e aktitut ku bo tin mester, e prinsipionan ku bo tin di apliká pa bo kore e kareda aki i terminá fuerte. Alright, atenshon, habri bo orea, nan ta sinku òf shete punto, mi ta purba pasa brevemente awor mainta, skibi nan si bo ke. Number uno. Kòrda ta ken a yama bo den e kareda aki. Kòrda ta ken a yama bo. Mi no a bisa bo, mi ta puntra bo meinta, bo a pidi pa bo tei? Bo a pidi pa bo nanse? Bo a pidi pa bo nanse ki mendi bo ta, bo wòrdu yama den e kareda di bida dor di bo Kreador. E Bijbel ta bisa nos tin un momento cu Señor Dios, cu Señor Dios a yama bo. Awe mi ke pa bo sa cu bo yamado ta Señor a yama bo den e careda aki. Corda ken a yama bo. Jeremias capítulo 1 versículo 5, awe mainta algun tekst pa bo komprondé ta ken a yama bo den e kareda kristian aki. Kisas Dios por usa un instrumento, E por usa un pa yama bo, pa invitá bo pa bini, pero bo yamada awe mainta, ruman, den e kareda aki. Paske Hesus a bisa, Ningun hende por sigui mi si e Tata ka manda mi no a lei. Tende Hesus aki, No ta bosan a skohe mi. Ta mi a skohe bosnan. O, tem, temporada bo sa ken bo ta awe mainta. Ora bo den e kareda, e bida aki ku su fin ta gloria, su fin ta bida eterno. Mi ke pa bo sa, e yamado ki no ta di hende. Ta un yamado divino bo a haña, ta un yamado di Dios bo a haña. Dios por usa instrumentonan, pero bo yamado ta selestial. Ok, e ora ta bisa nos den e buki di Jeremias capítulo 1 versículo 5 awe mainta, mi ke pa bo komprondé ken e promé kos, ken a yama bo den e kareda aki. Ok, Jeremias capítulo 1 versículo, promé ku bo a wòrdu formá, Señor ta bisa, den barika di bo mama, ya mi tabata konosé bo kaba. I promé ku bo a nanse, ya mi a konsagrá bo. Mi a pone un kareda bo dilanti, mi a pone metanan pa bo alkansá, mi a yamá bo pa mi gloria eterno i mi a nombrá bo. Ke mi awe mainti mi ke pa bo sa, bo yamado no ta di hende. No ta di hende, bo yamado ta celestial di Dios den Cristo awe mainta. Yama Dios danki pa su yamada. Oh, tende e buki di Filipenses capítulo 1 versículo 6. Filipenses capítulo 1 versículo 6. Atento awe mainta esnan pasobra mi ta versículo bo come no ta hende ta yama bo. Filipenses tan capítulo 1 versículo 6. Pasobra, wak con Pablo ta papia aki. Mi ta sigur di esaki. Ku esun ku a kuminsá un bon obra den boso, e mes lo perfekshon'é te na e dia di nos Señor Jesucristo. Awe mainta, Dios a pone bo den e kareda aki. E a kuminsá un trabou den bo, i for dje lepnan di Señor awe skucha bon, Esun ku a kuminsá e bon obra den bo, si bo permitié, si bo perseverá, e lo perfekshon'é te na e dia di nos Señor Jesucristo. Mi ke bo komprendé awe men. Esun ku a yamá bo ei no por faya. Bo Dios no por faya. Laga e kos aki sink awe mainta den e pueblo di Dios. Filipenses capítulo 3, versículo 12 te ku 15. Anto ora e yama bo, no? Bo fin ta konosí sa ke kaba. Mi ke ora Dios a yama bo den e kareda aki, no? E no a yama bo pa frakaso. E no a yama bo pa entregá. E no a yama bo pa mitar bisa, Ta basta. Ora el a yama bo, e tabata sa ku ta bin kos riba kaminda. E di, Mi ta yama bo tòg. Pero mi sa ku den tur e kosnan ei, bo ta bai ta tòg mas ku vensedor. I wak kon Pablo ta skirbi aki, No ku mi a alkans'é kaba, mi tambe ta riba un kareda. Mi no a bira perfekto ainda, pero mi ta hasi tur esfuerso pa mi por gara e lokual pa kual ami tambe a wòrdu kon ga oh oh pa mi wòrdu kon Ey ruman bo sa ken bo ta awe meinta ora Dios gara bo? Paske mi ora Dios bisa m'a bisa bo awor aki para ketu di mi bo ta i pone bo riba un kareda ku su fin ta glorioso bo sa ken bo ta awe mainta? E di, mi, mi ta pa mi por gara, mi por gara di kon Señor Dios a gara mi. Versíkulo 13. Oh, hopi mente importante bo sa ken bo ta. 13. Rumannan, mi no ta pretendé ku mi mes a gar'é kaba. Mi tambe ta riba e kareda aki. Ma un kos mi ta hasi, lubidando loke ta keda tras, Mi ta aspirá na loke ta mi dilanti. Pablo ta bisa, Mi ta lubi, anto mi ta bisa, ingles ta bisa, I press on, ah, I press on. E ta bisa, mi ta lubidá loke ta tras, pero mi ta pusha bai dilanti. Un pia, un pia, nos ta bai, bo ta ei? Nos ta pusha, aleluya, nos ta pusha bai dilanti. Pa alcansa e premio den Cristo Jesus. Aleluya. E ta bisa wak, e di lubidando, mi ta aspira, ora mi mira loke tin mi dilanti, no importa, mi ta mi ta mira mi ta ora mi mira, ora ora mi mira mi dilanti no, no importa kiko bin, ken bin, pusha mi ta pusha, bisenda pa awe mainta, pusha mi ta pusha, pusha mi ta pusha, e bisa awe mainta, pusha mi ta pusha, pa mi alcansa loke ta mi dilanti, verges 4. Verges 4. Mi ta hasi tur esfuerso pa mi alkansá e meta i pa haña e premio. Atenshon, hòmber, di mi yamado kon? Di unda bo yamada bin? Di unda bo yamada bin? Di Dios, ruman. Pablo, mi ta hasi tur esfuerso Pa mi haña e premio di mi yamado selestial, i e premio ei no ta marchitá, e no ta kaba, e no ta desvanesé, e ta glorioso. Obviamente, Pablo di mi ta hasi tur esfuerso pa mi por alkansá e premio. Kimen obviamente kòrda ken a yama bo den e kareda aki. I pasobra e a yama bo, no laga nada ni niun hende stroba bo di alkansa bo yamada. Wei mei. Bo sa hopi di nos, bo sa kon nos a stroba na kaminda. Ora hende bisa bo esaki, bo no ta logra, bo no ta make. No, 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 bo ta muchu, bo pasá. P'esei Pablo ta bisa, Lubidando loke ta keda atras. Pasobra si bo wak e atras di Pablo, lo bo bisa, Oh, nunka su bida e no ta make. Un pèrsiguidó di kristian. Mi sa kiko hende ta bisa di bo pasado, di bo ayera, pero bo bin bisa bo menta aspirá na loke ta bo dilanti. Aspirá na loke ta bo dilanti. Bo yamado ta selestial den Cristo Jesus. Corda ken a yama bo. No importa kico nan bisa, no importa kico hende reclama. Pasobra Dios a yama mi den mi careda, mi ke bisa bo, niun hende lo saca mi di mi careda awe mainta. I ègt bo tambe mester tin, niun hende ta bai stroba mi di alcansa mi meta. Ni un ruman, ni un yu, ni un kasá, ni hende di niun hende ta bai stroba mi di alkansa. Bo sa, vensedornan ta ripití e afirmashonnan aki, Bisa awe mainta, Mi Dios a yama mi. Laga e seng den bo, Niun hende lo stroba mi di alkansá mi premio den Kristu Hesus. Niun hende ta bai stroba mi di alkansá mi yamada i mi premio den Kristu Hesus. Oye, mi ta kòrda ken a yama bo, no laga niun hende, nada stroba bo i hasi bo sali dje kareda aki. Bo sa ora mi tende hende bisa, bo sa, mi ta bai misa mas, mi ta resa mas, un ruman sin kiko ku mi, un ruman wak mi ku un kara, Of un hende a ignorá mi. Nan a bisa mi un palabra ke kibrá mi. Mi no ta bai mas. Ruman, stòp di wòri ku hende. Ta bo Dios a yama den e kareda aki. Oh, nan a komentá algu di bo bistí, algu di bo apariensha, algu di bo, algu di bo pasá. Oh, awe ta sirbi Dios. Stòp di wòri ku hende ta bisa di bo. Awe Dios ke bisa bo, M'a pone bo riba un kaminda. I bo ta bai ta mas ku vensedor. Mi tabata sa tur loke ta bin, pero bo ta vensedor. Awe mi ta kòrda na promé lugá ken a yama bo den e kareda aki. Number dos, skucha bon e mensahe awe mainta. Ora Dios a yama bo den e kareda aki, den e maraton aki, El a primintí bo ku tur loke bo tin mester Pa kore e kaminda aki eksitosamente lo e supli bo nesesidatnan. Oh, haleluya! Tur loke bo mester pa kore bo kareda kristian, bo kareda di bo yamado selestial den Kristu i alkansa e premio, Dios a primintí bo ku lo e supli tur bo nesesidatnan. Ku ta papia e di lo mi ekipá bo ku tur loke bo mester pa terminá bo kareda fuerte awe mainta. Bo ta bo ta sa si awe mainta? Ke men bo sa algen bisa ke hopi nos no, nos no sa ken nos ta. Nos no sa ken nos ta. Bo sa ta wòrdu bisa ku nos ta usa asta komo hende den e mundu aki apenas un 15% di nos kapasidatnan. Hopi bes bo no sa ken bo ta. I tin bes nos a kere nos ta loke hende bisa nos nos ta. Mare bo por sa ken bo ta di bèrdat. Mare bo por sa ken bo ta di bèrdat, ruman. Ora Dios a forma bo no temerosamente maravioso. I ora El a yama bo, El a pone den bo tur loke bo tin mester, mi rumannan en Cristo awe-mainta. Pa kore bo kareda di e bida aki i e kareda di bida eterno i alkansá bo meta, alkansá e premio di bo yamado selestial den Kristu Hesus. E no a bisa bo wak. Hebreo seis ta bisa no, Señor a primintí, e di, M'a hura na mi mes ku tur loke m'a primintí bo, mi ta kumpli. Di paso, Hebreonan seis, diestres pa diesocho di, Paso no tin niun mas grandi ku mi. Mi a hura, Hebreonan seis, diestres pa diesocho, Mi a hura ku tur loke mi a primintí lo mi a bisa bo di wak. Pasobra tempu Dios a hasi e promesa na Abraham, e no a bisa Abraham, Lo bo duna un nashon grandi, lo mi bendishoná bo, bo fin lo ta glorioso. El a bisa komo ku no ta tin ño mas grandi kuné. El a hura pa su mes. Bo sa ku Dios a hura riba bo bida awe? Bo sa ku Dios a hura riba ey tin ora si ora bo sa ken bo ta bo ta kumira bo no ta ken ku ta. Bo sa dikon nos ta komportá kon ku ta, kere kiko ta, entregá kon ku ta. Bo sa dikon? Pasobra bo no sa ken bo ta realmente. Pasobra bo no sa ken bo ta. Realmente Dios yuda bo sa ken bo ta. Tende Señor aki. E di, ora bo hasi promesa na Abraham, i bo yama meskos ku Abraham. E di, pasobra mi ta, mi a saka bo, mi kaba den un kareda. E di, mi a hura pa su mes, verses kuater, verses kuater, verses kuater, bisando, Siguramente lo mi bendishoná bo, i siguramente lo mi multipliká bo, verses sinku, verses sinku. I asina despues di a spera ku pasenshi, atrobe, Pasenshi ke mi bo ta spera, bo ta sigui kana, bo ta sigui lucha, bo ta sigui kere, el a optené e promesa. Versíkulo dieseis, vers dieseis. Pasobra hende ta hura pa un mas grandi ku nan mes, i pa nan un huramentu ta duna konfirmashon i ta pone fin na tur diskushon. Bo ta kòrda, bo sa kon hende por bisa, ora hende ke bo kere algu, ki bo ta hasi? Ora bo ke wende ke, ey, ta bèrdat mi ta bisa bo aki. Ki bo ta hasi? Hura. I pa ken nan ta hura hopi be? No, pero pa ken nan ta hura hopi be? Mi ta hura pa bida di mi. Anto ni kasá, paso kasá, kasá no. Bo repará? Mi ta hura, ya, ya, mi ta hura, mi ta hura pa bida di mi yunan. Ku mi bo sa pa bo yu no? Bo sa ta dispuesto pa muri pa bo yu? Bo sa tienda ta dispuesto pa muri pa bo yu? Bo sa kuantu hende bisa mi yo ta ama e kanser di no mi yu? Ke i dikon pasobra ku Dios ke yu di Dios tambe, Hesus tambe, Dios a entrega su yu, bo ta ei? E di wak mi nos ta hura ke mi ora bo hura bo ta bisa e koke ta asina sigur no, pa no tin duda. Pero mi conoce hende ca hura pa bida yu no gaña bo gewoon. Bo ta hende gaña bo anto nan tin miedu. Pero hura pa bida mi yunan, su nomber di tata, pa bida mi yunan gaña bo gewoon pa bo kere. Pasobra aparentemente ora bo hura bo tin di kere. Tende Dios aki. Boso ta hura na hende. Ami Dios si ta hura na mi mes Pasobra mi ta Dios, mi ta Todopoderoso, mi ta Omnipotente. Pasobra e ta hura di primitivo yeko, pero en sa ki por kambia. Pero e Dios inkambiabel, e Dios Todopoderoso, e Dios Omnipotente bisa, M'a hura na mi mes, e ku tur loke m'a priminti bo, yena bo nòmber awe mainta, tur loke m'a priminti bo, mi ta kumpli i m'a konfirm'é. Vers diesshete, M'a konfirm'é pa medio di un huramentu, vers diesshete, M'a konfirm'é ku mi ta inkambiabel i ku Dios no ta gaña. Dios ta lo permití bo awe meinta, tur loke permití den e kareda aki, e ta kumpli. Tendé ku bo aki. Di mi bo ta. Tama yamá bo den e kareda aki. Mi ta den buki di e di ora bo ta pasa dor di e awanan. Lo bo pasa pasobra e kareda ta ensera, kòrda bo ta un kareda ku tin kontratiempo, lo tin opstákulo, lo tin riunan pa krusa, lo tin baranka pa pasa. Mi di e di e di ora bo ta pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo. Ami lo ta ku bo, e Omnipotente lo ta ku bo. E bo sa ken bo ta awe mainta? Bo sa ora Dios bisa gewoon, ora bo ta pasa den kandela, pasobra riba ruta bo ta bira kandela, ruman. Tin bia den e kareda bo ta pasa un momento di farno, mi ke bisa bo. Ma Señor bisa bo awe mainta, tende aki, e kandela lo no kima bo. Bo ta kere Dios awe mainta? Bo ta kere Dios awe mainta? Ta p'esei mi ta bisa bo un bia mas, pa awe mi bo alkansá bo metanan, ta nesesario e puntonan aki. Number dos, Dios e ora ei ku esun ku a yama bo a duna bo tur loke bo tin mester. Den Promé Korinto dies, diestres el a bisa, Ningun tentashon a bini riba bosan, ningun prueba no a bini riba bosnan, ku bo Dios no ta manda salida huntu kuné. Tin pa tur prueba ku bo enfrentá, tur lucha, tur tentashon, tur kontratiempo mi ke pa bo sa awe. Bo sa, manos bo kere Dios di bèrdat, no? Tende Dios aki. Mesun tempu ku e tentashon, mesun tempu ku e prueba, ami ta manda salida pa bo soportá. Awe mi ke testifiká na bo ku e Dios ei ta fiel. Mi Dios ta fiel. Bo tambe ke hinsa bo man. Esnan ku a testifiká ku Dios ta fiel, hinsa bo man pa bo sa ku Dios ta fiel. E Dios ei no ta faya! E no ta faya bo, mi ruman. P'esei bo mester perseverá den dje. E no ta faya. E tin su tempu, e tin su manera. Su kaminda no ta bo kaminda, kisas su tempu no ta bo tempu, ma bo Dios no ta faya. Anto pasobra ta importante pa nos tin seguridat ku nos ta alkansá e fin, wak un promesa ku a hasi nos den Efesio unu diestres i dieskuater aki. Ok? Wak un promesa ku a hasi nos aki den Efesionan kapítulo unu vèrs diestres i dieskuater. Rápidamente pa nos no gana un tiki tempu awe mainta. Ok, den dje boso konfia. Despues di a tende e mensahe di e bèrdat, e evangelio di boso salbashon, den kende ta despues di a kere, skucha bon, boso a wòrdu seyá. I mi riba e kaminda ki atenshon awe mainta. Bo a wòrdu seyá ku e Spiritu Santu di promesa. Ora bo a entrega bo bida na Kristu, i ku shelu a habri, i e e Spiritu Santu a baha riba, e keda riba bo, no? Bo a wòrdu seyá, mi ruman. E bos a bisa bo ta yu di Dios. Bo a wòrdu seyá ku e Spiritu Santu di promesa, verso dieskuater, verso dieskuater. Kende ta e garantia? Oh, bo tin Dios bisa bo aki? E garantia di nos herensia te na e redenshon di e poseshon di Dios pa e alabansa di su gloria. Awe Señor ta bisa bo, ora mi abo den e kareda aki, m'a seya bo ku Spiritu Santu te na final dje kareda aki. E te konteksto bo sa ora bo ta seya un container fe kaminda e sali te kaminda e yega bo ta kibra bo ta kibra e seyo, bèrdat? Awe Dios bisa bo no m'a seya bo ku Spiritu Santu. Ku ta e garantia ku riba e kaminda aki niun hende por kibra bo. Kontratiempo por bin, ma den tur kos bo ta mas ku vensedor. Anto Spiritu Santu no no ta pida Dios, no ta mitar Dios. Spiritu Santu ta ora e Dios eterno, e Tata eterno presentá den forma di e Spiritu. Pasobra ki Dios bisa bo meinta? Si ami ta pa bo, ken por ta kontra bo? Awe meinta bo ta seyá ku Ey, e bisuende ban di bo ta parse ku nos no kere, bo no ta kere, no? Bo bisa e problema hopi be ta tenemos ku kuminsá kere Dios di bèrdat. No kere den Dios so, kere Dios su palabra. Awe meinta di ku bo, bo ta seyá ku Spiritu Santu, bo a wòrdu seyá. Nan bi bo five. Bo ta seyá ku Spiritu Santu. Bisu hende banda di bou mi, bo ta seyá ku Spiritu Santu. Bo ta seyá ku Spiritu. Bo no ta ken ku ta, ruman. Bo no ta ken ku ta awe mainta. Bo ta seyá ku Spiritu. Tur loke bo tin mester, Dios ta proveé pa bo pa bo alkansá. Bo no ta komprendé, ta p'esei tambe e frutanan di Spiritu, ora bo ta seyá ku Spiritu di Dios, bo sa ke ta? Goso. Bo ta ei? Bo ta goso? Apesar ku rondó di bo, bo mundu bin abou, bo por sigui kanta, Mi Dios ta bon, mi Dios ta bon, mi Dios. Mi ta trapa pasobra mi Dios ta bon. Amen. E di, e fruto di spiritu ta pas. Pas ke men di no ku miéntras bientu ta supla, horkan ta zona e fo, bo tei nubia skur na horizonte, ma bo ta drumi den e pas di Dios paso bo sa ken ta na kontrol. Haleluya! Bondat, fieldat, skucha bon aki, dominio propio. Ruman sin dominio propio no ta por nada, ta p'esei tambe bo ta repará pa bo kore kalke karera bo mester dominio propio, mester drumi tempran tin bia, bo tin dominio propio pa alkansá e meta i danki Dios pa Spiritu Santu ku ta duna nos tur e kosnan aki, ok. Number tres awe mainta, riba e kaminda aki lo bo haña opstákulonan. I pruebanan ferfelu. I laga mi entre mas bo ta yegando e fin, segun bo forsa ta bai kabando, mas duru bo pruebanan. Pero e mente mi ke bo mira asina aki. Mira obstákulo, prueba i kontratiempo pa saka lo mehor ku Dios a depositá den bo. Laga mi sa bo e mente. Listen to me again, church. Prueba, kontratiempo, obstákulo ta e mehor instrumento pa saka, pa unlock e kos ku Dios a depositá den bo. Fortalesa, resilie, e mehor kualidatnan den bo ta prueba ta e saka nan. Kontratiempo ta bai saka nan. E ta gen bisa bo, Bo sa ki ora bo sa kon fuerte bo ta? Bo sa ki ora bo sa kon fuerte bo ta? Den kontratiempo. Den kontratiempo. Ora e tempu bolto. Wak, bo sa ku forsa kontrario ta saka lo mehor di bo. Wak, pa wende build muskulo. Meneer staan di mi. No, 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 di mi no. M'a usa un ehempel robes. Pa bo build muscles. Mi mira un muskulo. E si bo ke build muscles, bo ta drumi riba un banki, no? Bo ta press. Tin ora ta kasi kai, tin ora bo ta sinti mi por lanta e bara aki. Ke mendi pa bo e bara ku su peso kontrario ta saka lo mehor di bo. Mi ta usa e ehempel aki. Mi ta usa us'e. Anto no pensa pasobra mi usa e pida aki ta henter e mensahenan mi ta ripití. So Dios inspirá kos di nobo kada bia. Laña pa un truende awe meinta, lo wende Ata un señora sentá dilanti, boso dos, dos hende grandi, mi ta mira riba 60. Si mi pone, si señor plus su señora, si mi pone un bar awor aki, si Sambo, Sambo landa paria nan, landa, nos pone un, tene un liña, ami ku Sambo bikenana, la e puntra señora, mi ruman stimá, tene un tiki mas alto, aki ki banda aki Sambo, aki na altura aki, na altura aki. No, bien, lata para, tene un liña, un liña imaginario. Nos tin un liña, nos tin un liña tene, ok? Tene liña. Señora, bo por kore bula aki? Ta mas o menos un ochenta. Bo por kore bula un ochenta ora aki? Anto sin, sin bashia bo, eh? Bo por? Bo no por, no? Ki bo mester bisa? Mi no por. Ok, laga mi muestra señora aki banda. Bo por bula? No. Laga mi puntra, tin un tin mas yong me. Bo por bula? No. Laga mi puntra un aki, bo por bula? Mi pio. Laga mi sa bo. Mi ta pone un kachó pitbull bo tras. Bo ta bul'é ora bo ta puntra ta kon m'a bula e muraya ei. Ke mientras bo ta bisando bo no por, e bèrdat ta ku sí bo por. Pero kiko a saka lo mehor di bo? E kontratiempo, e ataka. Oh! Duna Dios un aplauso, amen. P'esei mi ta, p'esei Pablo di, M'a siña alabá Dios den tur kos, den tempestat, den prueba, pasobra e ta produsí pasenshi, e ta produsí perseveransia. E di, M'a siña alabá Dios den tur sirkunstansia, pasobra prueba ta trese karakter i perseveransia. Debe cambia bo mindset. Bo tin mucho mas poder cu bo ta pensa, ruman. Mucho mas cu bo ta pensa. Ey, mira prueba como obstáculo. Bo repara ora bo bisa un mucha di edad yong. Bis'é bo no por, bo ta mira. Te ora bo mand'é, toch? Bisa un mucha yong, bo no por, bo ta mira. Te ora e ta mustra bo cu si mi por. Ke mi laga bo prueba nan bisa bo no por, bo no ta logra, bo ta bis'é, aha, bo ta challenge mi! Awor bo ta sa ta ke, ey, Dios tin grandesa depositá den bo, ta bo unlock e prueba ta saka lo mehor di bo. P'esei Pablo bisa, mi ta gradesí Dios pa mi pruebanan. Alaba, ey, bo sa bo fe den Dios, bo konosementu den Dios, bo tenasidat ta bin for di pruebanan. Bo konosementu di Dios. Oh, awe menti mira bo pruebanan komo obstákulo. Mira bo obstákulo, bo pruebanan komo manera pa Dios unlock den bo kosnan presioso depositá den bo. Awe meinta number kuater, la mi anshi, la mi lei esi, bo tin mester di fe. Bo mester di fe. E kareda aki ta un kareda di fe. Awe bo tin di kere tur loke Dios a bisa bo, Dios ta mene. Pero Hebreo 11 ta defini fe komo e abilidat, Hebreo ta bisa, un kos ku bo no a mira, pero bo ta konvensí ku bo ta bai hañ'é. Ok? Ke men fe ke men di e di ta e konvikshon, algu bo ta spera riba, Pero bo no ta mir'é ainda. Pero mi ta sigur ku mi ta yeg'é. Gloria a Dios. Lo mi papia di fe un biaha pasobra so fe ta importante. Pero fe ta e abilidat, no, di por mira e fin. Di por mira e final. Fe ke mi sa ku Dios a primintí mi, Dios no ta faya. Ke mi fe ta nifiká mi por konfia Dios anke mi no ta mir'é. Ok, mi Señor a bisa mi, mi ta yega na otro banda, mi ta yega na otro banda, pasobra Dios ta fiel. P'esei fieldad, fe ta bini dor di tende e palabra di Dios. Fe, awe sin fe nos no por agrada Dios. Bo tin di kere tur loke Dios ta primintí bo, no? Bo tin'é. Dios a loke bisa bo ta, bo ta. Awe meinta tin poder den bo pa bo ta mas ku vensedor. Stop di pensa ku bo no ta bai alkansá i sali for dje kareda aki. Number sinku awe meinta. Saka fortalesa. Saka fortalesa for di testimonio òf historia di otronan. Nan a bisa esaki, Bon yega ta lamentá tin bia. Ai, ta lamentá, mi ta entregá, mi por mas, mi ke mas, mi yunan kiko, mi sa kasá kiko, mi kiko, mi doño trabou. Oke, kos bo a pasa den? Anto ora un hende konta bo loke e a pasa den i e ta riba pia, bo ta bèrgwensa? E pasa ku bo un bia? E pasa ku bo un bia? Bo a binta papia di bo koranson i bo ta masha ko. Ora bo tende den kiko el a pasa, anto e ta para ainda, e por bisa Dios ta bon, e di den tur kos, ma vense. Bo ta bo ta bèrgwensa tin ora di esta konta. Bo kochi ku, p'esei Pablo ta bisa, boso sufrimentu pa un tempu kòrtiku no ta kompara ku e gloria, ruman, awe mainta. Bo sufrimentu no ta kompara ku e gloria, pero saka Testimonio for di otro. I ta p'esei buki di Hebreo ta menshoná un lista di hòmbernan ku a pasa den kosnan pió ku nos. I di e nubi di testigunan ta hendenan di Abel. E ta kuminsá ku Abel. Abel no a pasa dor di envidia di su ruman, yalusí di su ruman, butamenti pia, hende ku ke matá bo. Riba e ruta aki, segun Dios hiba bo di viktoria pa éksito, tin hende ku lo pone pia pa bo. Ku lo envidiá bo, ku lo ta yalú, ku lo papia mal, ku no a konosé bo nunka, ma lo papia kiko ta di bo. Pero obviamente abla bisa, Papia loke bo keha, mi sa ken a yama mi, mi sa ken mi ta, p'esei bisa kiko ku bo ke di mi. E apòstel Pablo miti un momento, no bo sa kinan di kuné, ha, e gai ei ta matadó hende ta. Anto bo sa kende ku susa tibia bo pasado. Pero awe mainta no laga niun envidioso stroba bo. Awe mainta José ke bisa bo, M'a wòrdu traishoná, m'a wòrdu bendí, nan a papia malu di mi, mi mes rumannan, mi mes ruman a traishoná mi, pero mi ke pa bo sa, mi no a entregá, m'a sali for di un pos pa palasio dje rei. M'a pasa den kos. M'a kuminsá den un pos, pero m'a kaba den palasio di e rei. M'a pasa traishon, nan a wòrdu bendé, m'a wòrdu batí, m'a wòrdu neglishá. Nan a bisa mi mi no ta logra. Mi mes a pensa ku mi por logra, pero ata mi aki. I si mi por, mi Dios ta e mesun Dios ku bo Dios, pasobra e Dios di Abraham, e Dios di Jakòb, E e Job di Isaac ta bo Dios, ta tempu pa bisa, Mi Dios! Awe mainta. Anto awe David ke bisa bo, pasobra tin esakinan tambe. Bijbel ta menciona David tambe den e lista ei. Oh, tin bia bo ta bisa bo a kai na kaminda. David ke bisa bo, M'a kai. Riba ruta m'a kai, to m'a kai maos. M'a kai maos. M'a kai den matamentu, m'a kai den adulterio, m'a kai den mentira, m'a kai den tur e kosnan aki. Pero laga mi bisa bo, m'a lanta riba i m'a sigui kore. Na final bo sa ki Dios di ku mi? Hende por bisa mi, ata e burdugu ei, ata e adúltero, ata e matadó ei, pero na final dje karera, mi Dios di, ata e hòmber segun mi kurason ei, mas ku vensedor. Awe mainta, stòp di wòri ken ta bisa di bo. Yahweh, e testigunan aki ta batiendo man pa bo bisa bo sigui kore. Kaminda bo ta ei, nos tambe a pasa. Ta tin momento ku mi a sinti gana di entregá. Tin momento ku kasi mi a bisa ta basta. E disipelnan tambe nan ninga Hesus, ma nan a sigui kore. P'esei awe mainta, apesar di tur kos, bisa ruman tambe di bo awe mainta, Sigui! Sigui! Sigui kore! Aleluya, Señor, yuda nos awe mainta. Ah, pero awe mainta atencion. Mi mi ta rush pa mi caba, ok? Mi ta cuminsa core awor si den mensahe, ah. Mi ta core pa mi ta alcansa e meta, ah. Core bo careda. Number seis. E tekst ta bisa, Core bo careda pone bo dilanti y fija bo bista riba Cristo. Hopi nos, bo sa tiende a perde careda, bo sa ki ora? Den e ultimo stretchi. Nan ta wak den dilanti bon bon. Nan a bai drai wak den banda. Kiko e otro reda ta hasi? Nan a pasa nan bai pèrdè kareda. Ok? Kore bo kareda. Wak, e meta dje kareda kristian, skucha bon. P'esei Pablo a bisa, Mi a kore mi kareda. Bo no ta kompetiendo ku niun hende. E meta ta pa bo alkansá final di bo kareda. E ora bo ta vensedor. Laat mi repiti awe meinta. Den e karera spiritual bo no ta kompetiendo ku niun hende. Ke no envidiá niun hende, no wak niun hende, no pensa, ay no, nan ta mihó ku mi, nan ta mas fuerte ku mi, nan ta mas siko ku mi. Stòp, kore bo kareda. Stòp di wak, kore bo kareda awe mainta. Anto skucha bon, blòkia, stòi kompara bo mes ku ningun hende. Ai no, mi por kanta manera dje, mi por prediká manera dje. Bo sa su luchanan? Tin bia bo ke ta manera hende, bo sa ken nan ta? Anto bo sa ke ta bunita? Nos ta gusta wak e produkto final. Mara yo konta bene kina pasa, mi bisa no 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 mi ke produkto final ei. Hopi nos ta envidia hende no na final dje kareda ora Dios a traha den nan, ma si bo mester a mira kiko nan a pasa den lo bo no ke nan kareda. Awe no wak niun hende su kareda, wak bo kareda. Kore bo keda wak Hesus, wak bo usted wak hende. Usted wak loke hende ta bisa. Blòkia tur stèm ku ta deskurashá bo. Laga mi sabe meinta. Ribeiro, ken bo ta bisa bo, bo no ta kiko, bo no ta logra no, lei mi sa, no ta bo amigo. Si bo sa riba e ruta aki, rondona bo mes ke nube di testigunan, hende ku por enkurashá bo, animá bo, build bo, asosiá ku hende positivo, hende ku ta kere den logra, asosiá mes ku hende ku ta edifiká, no hasi e redu pa laba bou. Asosiá bo mes ku hendenan ku ku por konstruí bo, edifikadornan, ok? Ok? Papia bon di bo mes, ok? Ke men kore bo kareda, stoi wak niun hende, fika bo wowonan riba Jesucristo nos Señor. I number shete awe mainta, konkluyendo, enkurashá bo mes riba e kaminda aki. Tin momento laga e bisa bo, Bo sa kita pone bo perde manera kareda no ta loke hende ta bisa di bo. Hopi bia loke a si bo perde bo kareda no loke hende ta bisa di bo, ta loke abo ta bisa di bo mes. Wak, bo por yama mi kuantu frakaso ku bo ke, pero si pa ami mi ta un vensedor, mi ta un vensedor. Bo asuntu ku bo kuenta bo e hende. Papia ki bo ke ora mi ora Dios bisa mi, mi ta su yu, mi sa ki abo bisa ki bo ke di mi? Mi sa ken mi ta. Anto awe mainta enkurashá bo mes. Ok, riba e kaminda aki. Enkurashá, tuma fortalesa no for di bo mes historia. Bo ta kòrda kon sinku aña pasá ki bo enfrentá? Bo ta kòrda bintisinku aña pasá ki bo enfrentá? Bo ta kòrda diesdos aña pasá ki bo enfrentá? Bo ta kòrda e sinku aña pasá? Bo ta kòrda? Pero ata bo t'ei ainda? Bo ta kòrda tin un momentu ku bo a pensa, Awe si awa ke ta hogá mi? E awa tabata tene bo na nishi, pero bo a make it. Bo ta kòrda e biaha ku bo a bisa, E biaha ki sí, mi ta muri, pero bo t'ei ainda? Bon bisa e biaha si mi ta perde mi kabes bai termina ni si ki i abo tei ainda? Bo ta kòrda e biaha ku bo a bisa awe si mi ta give up, mi ta kla ku tur kos, pero bo a sigui bo alkansa bo metanan? Bo ta kòrda kuantu bia bo a kai i bo a lanta? Dikon bo ta pensa bo no por bolbe lanta awe meinta? Saka fortalesa for di bo mes historia. Kon Señor a guia bo den pasado? Kon bo a lanta? Bo ta kòrda bia pasá bo a bisa, If it was not for the Lord on my side, unda lo mi ta? Saka fortalesa for dje bianan ku Dios a lanta bo. Awe mainta segun bo ta kende kami enkurashá bo mes. Rekordá fe unda Dios a saka bo. Ey tin nos no? Pa bo sa kon leu bo ta riba e kereda aki, wak fe unda Dios a saka bo. Wak fe unda Dios a saka bo. Awe yama Dios danki. Kisas bo ta riba ruta, el a saka bo fe chikei porko. Pero alabá Dios, mi ta chikei di porko mas Señor. Mi yega ainda, pero mi na kas di pa pa bai mi tata. Saka fortalesa, wak fe unda Dios a saka bo si bo vensedor i no bai bek. No bai bek atras. Wak un di Jesus tuma fortalesa. Papia ku bo mes. Mi ta nenga di entregá. Laga mi sa bo bisa un dje kosnan ku ta pone speshalmente e koredó di maratonnan ei bisa mi no ta entregá. Tin bia esa te aki kuater aña tin un olimpiada atrobe. E mester kore un kantidat di kareda pa kalifiká, pa kualifiká etsetera. Awel laga mi saba ora e kore e maraton ei, anto e ta mira djaleu e por mira e finish, e por mira e final, aleluya. O ora e mira e ta bisa wak e prijs ta muchu grandi, e prijs ta grandi bo ta kere. Despues di kuater aña di training, ya mi por mira e finish. Awor aki mi ta entrega. Abel aki mi sa, nan no sa di unda. Bo ta e un fortalesa mi ke bisa bo. Anke ora bo basha strepe, nan basha abou. Pasobra nan mira e gloria dje final. I nan a bisa, mi a train muchu duru pa mi perde di alkansa e meta. M'a disiplina mi, bo sa kuantu kos m'a bandoná, bo sa kuantu anochi m'a durmi tempran, ora otro ta bebe, baila i gosa, m'a bai durmi tempran, bo sa kuantu ora mi ta drenta gym, bo sa bo sa kuantu esfuerso m'a hasi pa alkansá e premio aki, anto yegando na final mi ta entregá over my dead body, bo tambe papia asina, bo sa kuantu kos bo bandoná pa sigui Kristu? I na final kiko ta stroba bo di drenta ruman? Awe mi ainda kòrda e premio, e premio ta grandi. Mira tur e sacrificionan. Ok, bo wowo no a mira ainda. Oh, awe meinta bo sa con bo ta papia, bo sa con e ta papia. Ora e lista pasa, lo mi ta ayanan. When the roll is called up yonder, I'll be there. Ke bo tin di papia asi como vencedor. Bijbel ta bisa no, e poder di bida i morto ta den e lenga. Kiko bo ta bisa bo tawe mainta? Ki bo ta bisa? Ken bo ta bisa bo tawe mainta? Anto bo sa ki homber di, ora e lista pasa, lo mi ta yanan. Ela pas, I've made up my mind. I've got my mind made up. Pasobra, I I turn back because I want to see my Jesus someday. So, ke mi mi no ta back ruman. I, I made up my mind. I made make up my mind. Ku bo ta make in the final den e nomber di Jesus. Declara e kosnan aki, kere nan awe mainta. Mi ta nenga di entrega. Anto bo skita bunita. Celebra bo victoria na caminda. Yama Dios danki na caminda. Ora bo mira no bo dal dos stap. Bo bisa, ey, hombo. Bo tin bia, tin bia bo ta wak atras. No, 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 no pa lama. Pa mira, mira, just, mira con leu Dios hiba mi aki. Mi por a kere mi ta yega. Ey, falta un kilometer so. Falta, ey, falta mei kilometer so. Falta dos. Mira cuanto. Ey, alaba Dios pa loke bo a logra caba. Alabá Dios, alabá, kuminsá kanta alabansa, yama Dios danki, ok, kuminsá yama Dios danki. Anto laga mi bisa bo, yama Dios danki pa asta tin bia nos ta wak e final so. Yama Dios danki pa e proseso. Oh, aleluya. Aleluya. Tin mi abo ke wak e final so, pero bo sa den e proseso ei, bo a bira resiliente, bo a bira fuerte, bo a bira empátiko, bo a siña stima, bo a siña konosé Dios, bo a siña komprondé, bo sa kiko men poder di orashon, bo sa kiko men dependé riba Dios, bo sa kuantu kos bo a bira, bo ta dotá awe, bo ta, bo sa kuantu kos Dios ta hasi den e proseso ei. Awe mi ta yama Dios danki. E pruebanan si bo es instrumento ku bo ta supos di ta, pero e menta keda afirmá, bo ta mas ku vensedor. Romano ocho diesocho ta bisa asina ken ta deklará e kosnan aki, I e sufrimentu djawo, papia ku bo mes, no importa ki mi mester pasa den, Apòstel Pablo ta bisa, e sufrimentu dje tempu presente mi ta konsiderá, wak su mindset, E di mi ta konsiderá ku e sufrimentu di e tempu presente aki no ta ni bal la pena, oh, haleluya, pa wòrdu kompará ku e gloria ku lo ta revelá na nos. Laga mi bisa bo, no importá, un kaminda Pedro ta bisa no, ma resistí piká te drama sanger pa loke ta revelá, loke ta wardá pa mi. E di, Awe tin bia tin momento bo bisa no importa kiko e kosta, e prijs, e regalo, e premio ta asina grandi ku Pablo ta bisa ku e sufrimentu djawo un ta ni bal la pena pa kompara ku e gloria ku ta revelá na nos. Pero awe mei mi ke bo resistí huntu ku mi awe meinta. Deklara bo mes viktorioso, pasobra el a bisa bo awe meinta, no entregá. Bo ta mas ku vensedor. Romanonan ocho, mi ke bo les'é komo awe meinta. For di henter bo kurason. Nos ta lesa huntu awe meinta. Romanonan ocho. Mi a bisa bo kon enkurashá bo mes. Ta mi orashon ku e tekst aki enkurashá bo awe meinta. Romanonan kapítulo ocho. Nos ta wak Romano kapítulo ocho. Anto les'é huntu ku mi awe meinta. Vèrs 31. Romano ocho, 31. Anto les'é bo mes tambe. Romano ocho, versíkulo 31. Ok. Kiko, bisa ku mi meinta, kiko nos lo bisa di e kosnan aki anto? Ke mi e pruebanan, e lucha, e kontratiempo ku ta stroba di perseverá. Bisa huntu ku mi meinta. Si Dios ta pa nos, Hasi e personal pa mi meinta. Hasi masha personal pa bo meinta. Bo sa sempre pa mi Dios? Mi Dios, si abo ta pa Aisha y Senia, ki demonio den mundo por ta contra mi? Alai mi sa bo no, un ta un ta un ta den orguyo. Ma ora bo sa ku Dios ta ku bo, diabel tin miedu di bo, ruman. Diabel tin rèspèt di bo. Ta ora bo duna diabel rèspèt di nos un poko, ha? E di, si mi Dios ta ku mi, ken bo ta? Ken bo ta? Si mi Dios ta bo, ken por ta kontra nos? Versíkulo 33, vers 33, lesendo ku mi. Ken lo trese algun akusashon kontra Dios su skohínan? Vers 35, Wak kon vensedornan ta papia. Vers 35, Wak kon hende ku ta perseverá ta papia aki. Ken lo separá mi di e amor di Kristu? Ken ta bai saká mi fe dje kareda aki? Ken ta bai kibrá mi? E ta puntra, Tribulashon? Angustia? UTS? Awendia ta flow, flow, slow? Aqualectra? Belastingkantoor? Kieme papel ku belasting ta manda atrobe awoki? Deurwaarde, aanmaning, beslag, mi sa mi sa kiko mas, ah? Kiko mas? A persekushon, hende pone ku pia pa bo, e kolega falsu ban di boi, ken, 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 ken? E ruman no kombertí ei, hamber, sunu, peli, spada, Pablo ta puntra, ken lo separá mi dje amor di Dios? E ta bisa, Nada dje kosnan aki. Oh, oh, awe, anto, wak wak bisa ora, versíkulo 37. Versíkulo 37. Of spada, hende ku ta ataká bo, e di spada. Lesa ku mi awe mente 37. Ma den tur e kosnan aki. Nos ta mas ku Bale si poko poko bo no ta kere no Lese duro lese duro awe lage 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 e lage ski hasi asina aki koe bo man awe pone na bo boka pone na bo orea lage lage pa bo mes tende bo mes bon pa bo mes tende bo mes bon oh pone purbe purbe bisa bo mes awe den tur e kosnan aki Bo ta mas ku vensedor. Aleluya! Dor di esun ku a stima nos. Vers 38. Pasobra, wak kon Pablo ta papia, Mi ta konvensí. Yahweh meinta, un ta Dios a yama bo. E no a bisa bo fin ta konosí. By the way, bo sa ku bo a wòrdu mirá na e otro banda kaba na final dje kareda? E di m'a mira nan ku palma blanku den nan man. M'a mira nan kanda di viktoria i di Moisés. Ey, bo a wòrdu mirá na e otro banda kaba. Haleluya! Un aplauso pa bo mainta. Ta ki bo tin miedu? Den vishon, e apòstel Juan a mira bo kaba na e otro banda. Loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alkans'é. Bo a wòrdu mirá kaba n'e otro banda. Oh, awe mainta, ora bo pensa asina aki, no? Bo ta n'e otro banda kaba. E ta bisa, Mi ta konvensí ora ei ku nada riba e kaminda aki yam'é morto. Ni morto di ser stimá, ni morto di niun hende, ni morto, ni bida. Ripitiendo ku mi mainta, ni angel, ni prinsipado, ni kosnan presente, ni ko, ni kiko nan manda riba mi den futuro. Ey, ni un trabou shushi kontra mi. Ni kua maestro ku nan bai ah, ku mi, ku mi, ku mi, ku mi sapato, ku, ah, ku mi potret. Nada, oh, aleluya. Ni kosnan futuro. Ni podernan, ni un poder di oscuridad, nada, ni un, no tene ni un menasa awe mainta, ruman. Oh, a versículo 39, vers 39, ni haltura, ni profundidad, oh, ni loke ta haltu, ni esnan mas grandi, ni esun mas poderoso ku bo, esnan mihó armá ku bo, esnan mihó netwerk ku, oh, haleluya, mihó netwerk ku bo, ni profundidad, Ni ningun otro kos kreá lo separá nos dje amor di Dios ku ta den Kristu Hesus, nos Señor. Ripití awe mainta, Den tur e kosnan aki. Ripití un bia mas awe, Den tur e kosnan aki, mi ta mas ku vensedor pa medio di Kristu Hesus. Un aplauso pa e vensedornan aki awe mainta. Kanta alabansa. Rowan, despues di alabansa ke mi ruman Shorel kanta alabansa, no no preokupa bo. Bo bida den su man. Despues Roman ta hasi un orashon awe mainta pa bo keda kòrda ku bo ta vensedor. Bo a wòrdu mirá na e otro banda kaba. A mira bo ku palma den man ta kanta, ruman, awe mainta. Awe mainta mi kuminsá bo un biama, Señor, ey, no entregá. Sigui kore, paso den tur e kosnan aki bo ta mas ku vensedor. No no preokupá bo. Laga nos lanta, Papa. Nos ta bai kant'é. No, no preocupa bo, bo no mester di temor. Den mainta lo tin goso, problemanan lo no tin mas. Pasobra mi amigu, pasobra mi amigu Cristo lo seca tur bo lágrima. I si bo curason ta triste, si bo curason ta triste, Jesus alsa bo man, alsa bo man, alsa bo man i declara, bisa mi sa. Mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vencedor, mi ta un vencedor. No ta importa, no ta importa kon duro e lucha ta den bo man, den bo man. Mi bida ku Cristo lo mi vence, ku Cristo lo mi vence. Den dje mi por. Tur kos no ta importá kon duru e lucha ta den bo man mi bida. I ora, i ora prueba bini ku kasi bon por soportá. I amigu i ser kerina, i amigu i ser kerina. Niun no por duna bo mas, por duna bo. Kòrda ku Kristu ta bo amigu, ku Kristu ta bo amigu. I e lo kita tur doló. I si bo kurason ta tristu, kurason. Jesus alsa bo man, alsa bo man i deklará. Bisa mi sa ku mi lo logra, mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vensedor, mi ta un vensedor. No ta importá, no ta importá kon duru e lucha ta den bo man, den bo man mi bida. Ku Cristo lo mi vense, ku Cristo lo mi vense. Den dje mi por toca, no ta importa e lucha ta den bo man mi bida. Mi sa, mi sa, mi sa, mi sa cu mi lo logra. Mi ta un vencedor, ta un vencedor. No ta importa, no ta importa con duro e lucha ta den bo man mi bida. Ku Cristo lo mi vence, Cristo lo mi vence. Den dje mi por toca, no ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida ta. I ora prueba bini, ku kasi bon por soporta, si bon por soporta. I amigu i ser kerina, i amigu i ser kerina. Niun no por duna bo man, por Pero kòrda ku Cristo ta bo amigu, Cristo ta bo amigu. I e lo kita tur doló. Si bo kurason ta tristu. Djis alsa bo man, alsa bo man, alsa bo man i deklará, Bisa mi sa ku mi lo logra, mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vensedor, mi ta un vensedor. No ta importá, no ta importá kon duru e lucha ta. Den bo man mi bida, ku Cristo lo mi vense, ku Cristo lo mi vense. Den dje mi por tuto, no ta importa kon duro e lucha ta. Den bo man mi bida, mi sa, mi sa, mi sa, mi sa ku mi lo logra. Mi ta un vencedor, mi ta un vencedor. No ta importa, ta importa kon duro e lucha ta. Den bo man mi bida. Ku Cristo lo mi vence, ku Cristo lo mi vence. Den dje mi por toca, no ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida ta, no ta importa con duro e lucha ta. Den bo man mi bida ta. Aleluya. Dale un grito di viktoria. Aleluya. Un grito di viktoria. Aleluya. Aleluya. Laga shelu tende bo bos, abuelita. Aleluya. Pasobra Hesus a vense, nos tambe ta vensedor. Aleluya. Amen. Laga nos resa. O Tata, nos ta gradisí bo pa e mensahe awe-minto, o Señor. Danki ku bo a papia na nos, o Señor Dios. I awe nos a komprondé, o Señor Hesus, ku pa medio di abo, o Señor Hesus, nos tambe, o Señor Hesus, a gana, o Tata. Danki, Tata. Hinka den nos awe e fe, o Señor Hesus, pa nos por sigui perseverá te na final, o Señor Dios. Pasobra nos sa ku na final abo ta pará ta warda nos, o Señor Dios, i ta pa abo nos ta anhelá, Señor. Tata, bai ku nos den siman nobo aki, o Señor Dios. Guia nos pasonan, tene nos na nos man drechi, o Señor, i guia nos pa nos por kana di viktoria pa viktoria. Den e nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Dios bendiciona bo. Mi ta invita bo djarason anochi nos Bijbel study. Anto e tema ta, Bin bisti e armadura. Bin bisti e bisti di guera di Dios pa bo basha bou tur forti, vence diabel, pone na cadera, pa bo ta mas cu vencedor cu e bisti di guera di Dios, e armadura di Dios completo. Diabel no por haci nada contra bo den nomber di Jesus. Mi sa cu mi. Mi lo logra, mi ta un vencedor, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida ta, cu Cristo lo mi vence, den dje mi por toca, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida, cu mi lo logra, mi sa cu mi lo logra, mi ta un vencedor, mi ta un vencedor, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida, cu Cristo lo mi vence, cu Cristo lo mi vence, den dje mi por toca, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida ta. Y ora, y ora prueba bini, cu casi bo n por soporta, y amigo y ser querida, ni un no por duna bo man. Guarda cu Cristo, guarda cu Cristo ta bo amigo, y E lo quita tur dolor. Si bo corazon ta tristo, corazon, djis alsa bo man, alsa bo man y declara, Misa, misa cu mi lo logra, misa cu mi lo logra. Mi ta un vencedor, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida, cu Cristo lo mi vence, cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida, mi sa, mi sa, mi mi sa, mi lo logra, mi ta un vencedor, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida, cu Cristo lo mi vence, cu Cristo lo mi vence. Den dje mi por tur cos, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida, no ta importa, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida, no ta importa, no ta importa con duro e lucha ta, den bo man mi bida ta. Aleluya! God bless you. Señor, keda riba bo. Forsa pa vense.